me. Abe ale si ke wòkpɔ ta le yi tsã va yi wòtsã va yi le edɔ ƒe agbalẽ ta velia ekpukpui bla vevɔ ɖeke. lia ebe ame siwo katã xɔ nyanyui la woxɔ woxɔ gbɔgbɔgadzi la woxɔ mawutsi ta eye ŋkeke ŋkeke mawo dzi la woxlẽ ame bla akpe etɔ̃ sɔŋ eye ame siawo ganɔ yi azɔlia dzi eye ame siwo hã na kpɔ ɖeɖe la wo katã wolɔ yi azɔlia dzi elabena Yesu Kristo gblɔ na mi le Yohanes ƒe agbalẽ ta enyi kpukpui gbã la me bena be miawo ne mi blatɔ̃ vɔ ɖekɛ taflatse be ne mi le nya la me la ekema miawo nye nye nusrɔ̃lawo. Mawu nena be esia neva eme na nusrɔ̃la siawo katã. Mawu ƒe asi neɖe zɔ ne le gbe dom ɖa na ame mawo tɔgbe ƒome ŋuti la, nèle Mawu ƒe lɔlɔ̃nu wɔm ema eye Mawu hã aɖo eteƒe na wò ɖe esia ta. Mègazi ɖoɖoe o. To na Mawu be ame siwo katã trɔ dzi me, ŋutsu kple nyɔnu siaa, ame tsitsi kple ɖeviwo. Mawu ŋutɔ nelé wo ɖe te. Mawu ŋutɔ nena neyɔ wo, nexlẽ wo ɖe eh, dziƒofiaɖuƒe la me viwo me. Ame siawo siwo kpɔ ɖeɖe la, ebe woƒe dzedze, woƒe ɖoɖo, woƒe ŋusẽ nezẽ le afi sia afi. Le nɔƒe ɖe sia ɖe, le dukɔ ɖe sia ɖe me, le nuto ɖe sia ɖe me. Mawu ƒe ŋusẽ, ame trɔ ame siwo katã siwo trɔ dzime la woƒe ɖoɖowo ne woazẽ keke wo ne keke ɖe edzi. Mawu akeke ɖe hamea ɖe edzi to ame sia siwo trɔ dzime dzi elabena woakpɔtɔ anɔ nya la me. Ke wo nu nàdo gbe ɖa. Ke wo nu nàdo gbe ɖa. Mègakpɔ teƒe ya kple teƒe sia o. Yɔ Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Tsɔ Yesu ɖe akpa ɖeka eye mia ŋku be nàɖe magaɖe mɔ na naneke si ate wò ɖa o. Mawu le mía me eye wòakpɔ wo ta, wòalé wo ɖe te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Womadze o, womatrɔ yi nu siwo wotru gbɔ o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame sia siwo netrɔ dzi me la, Mawu atsɔ amenuveve aɖe wo dzi be woalɔ̃ Aƒetɔa, be woalɔ̃ Yehowa, be woalɔ̃ Mawu ƒe Nya la, eye woatsi le gbɔgbɔ me. Le Ɖela Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me, mina míado gbe ɖa. Lɔlɔ̃ deblibo, lɔlɔ̃ deblibo. Mina míado gbe ɖa ɖe wo ta. Mina míado gbe ɖa ɖe wo ta. Mina míado gbe ɖa ɖe ta. Mina míado gbe ɖa míabia Mawu ƒe ma, dziƒo Mawu la ne wòalé wo ɖe te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woato gbɔgbɔme ƒe tsitsi xɔasi alo eyi dzi aɖe me eye to Mawu ƒe amenuveve me la, woa hã woaɖe vi na Mawu ƒe fiaɖuƒe la. Na míaƒe hawo me vovovo la, woaɖe vi na mí. Afi siwo katã Mawu ƒe viwo ƒo ƒu le la, woa hã woabɔ le teƒe mawo eye woaɖe vi na Dziƒofiaɖuƒe la. Mina míado gbe ɖa, nɔviwo. Le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me míedo gbe ɖa ɖe. Amen gã aɖe woe sia. We want to talk to the Lord that by His grace, the Lord of heaven will empower all these converts to resist every form of temptation. Míabia Mawu ƒe amenuveve bena Mawu nekpe ɖe wo ŋuti be woatsi tre ɖe nu sia nu si atsi tre ɖe wo ŋuti me eye woanye ame siwo asẽ nu le Abosam ƒe ɖoɖo ɖe sia ɖe si adi be yeatsɔ ɖe wo ɖe viviti ɖoɖo la. Mawu neɖe wo na wo do ŋusẽ be woate ŋu ali ke. Mawu ŋutɔ alé wo ɖe te. Womagatrɔ yi nu siwo wodzo gbɔ o. Mawu ŋutɔ alé wo ɖe te eye wòana wo amenuveve be woma adzɔ anyi o. Mina míado gbe ɖa míabia Mawu be womagatrɔ o le Mawu ƒe ŋusẽ, Yesu ƒe ŋusẽ kɔkɔe la me. Matrɔ o. Woanɔ te eye woƒe dziwo ali ke be woawɔ dɔ na Mawu le wo Le woƒe agbeŋkekewo katã me, womatrɔ o, womatrɔ yi nu siwo katã wodzo gbɔ o. Ɖe míado gbe ɖa ɖe mí ɖe míado gbe ɖa na Mawu ɖe ame siawo ta. Esi míele míele ɖoɖo la dzi yim la, ame siwo ɖaseɖiɖi le wo sia, woate ŋu ayi míaƒe ɖusikpa dzi ne woate aɖi ɖase tso ku ɖe nu siwo katã Mawu wɔ na wo, ŋutsu, nyɔnu, ame tsitsi kple ɖeviwo siaa. Wo katã míase ɖaseɖiɖi geɖewo zã ya me. Miava míaƒe nuɖusikpa dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ la me míedo gbe ɖa le. Amen. Míagado gbe ɖa eye míado gbe ɖa ɖe míaƒe pasɔ ta. Esi Mawu le zazãm eye ŋkeke siwo neva yi eye míexɔe se be gawoe míagakɔ egbea. Mawu agaze ŋusẽtɔ wòtrɔ ya. Eye míagado gbe ɖa. Míato na Mawu be Mawu ƒe ŋusẽ ne wòanɔ edzi. Ame sisi si megbãna o, ame sisi si ne li ke da ɖe si ne le sesẽ. Míabia Mawu ƒe Mawu ƒe ŋusẽ ne wòaɖuɖu ɖe edzi. Ke wo nu nàdo gbe ɖa eye nàto na Mawu be Mawu neɖuɖu yeƒe ŋusẽ ɖe ama dzi, yeƒe ame sisi, yeƒe atsɛkpakpa, yeƒe eh, gãnyenye ne wòaɖiɖi ɖe míaƒe dɔtsɔla dzi zã ya me. Ɖo ŋkui be, ale gbegbe nèle gbe dom ɖa ɖe ta, nenema ke wò ŋus, yeƒe ŋusẽ hã aɖiɖi ɖe edziwò hã. Ke wò nu nàdo gbe ɖa ɖe esia ta. To wò dzi ƒe gogloƒe kea, ke wò nu nàdo gbe ɖa. Mawu ne wòakpɔ eƒe amisisia ne wòagasɔ gbɔ zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Mawu ne wòana be amisisi tɔxɛ ne wòanɔ ema dzi. Mawu ƒe amisisi gã, Mawu ƒe keklẽ, Mawu ƒe ŋutega le Yesu ƒe ŋkɔ me. Na míado gbe ɖa ɖe ta. Mina míado gbe ɖa ɖe ta. Mina míado gbe ɖa ɖe ta. Ezã ya me la, Mawu ƒe ŋusẽ aɖe zɔ eye wòadzra mí ɖo na nu gãwo. Mina míate do gbe, míado gbe ɖa. Le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me míado gbe ɖa le. Amen. Tonight, the Almighty God Ezã ya me la, Mawu Ŋusẽkatãtɔ will walk upon this congregation. azɔ le mía dome le teƒe Can I ya. hear your amen? Mate se amen oa? The Bible says we should not be Biblia gblɔ ignorant bena of be the devices míanye of the devil. mímegaŋlɔ be Abosam ƒe ɖoɖo vɔ̃ɖiwo o. Any agent Míado gbe ɖa eye that míabia is Mawu not ƒe of God ɖoɖo ɖe sia ɖe si metso Mawu that might Aƒetɔa be gbɔ o, coming, siwo ava teƒe not ya for good be purpose, yewomava wɔ nu nyui o not for gake kple salvation taɖodzinu of vɔ̃ɖi be ne souls, be of nu our vɔ̃ megakpɔ souls, ɖeɖe o. Gake nu bubua, best known to them, mina míatsi to tre ɖe wo cause ŋuti. distraction. Mina We míatsi want tre ɖe to wo ŋuti. pray Míado that gbe ɖa. God will disarm them. Míabia be Mawu neɖe neɖe wo aha, neɖe wo ga. Neɖe hawo. Very well. All the agents of darkness that Viviti might wish ƒe to manifest in any viviti ƒe way eh, dɔtsɔla coming ɖe to sia ɖe cause viviti ƒe ku eh, to cause confusion, ƒe the Almighty God viviti will me ɖe sia discomfit ɖe them si ava mía tonight me Mawu ne and they tsaka will be wo zã ya me disgraced Mawu ne in the name ɖe of hawo Jesus. zã ya me Mawu ne ɖe wo Let's ɖa le pray mía and me tell the wòtrɔ Lord. ya Mawu ne Let's pray and ɖe tell the Lord. eh, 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 woƒe ŋusẽ In ne xɔ ŋusẽ le wo Jesus' si name we le Yesu ƒe pray. ŋkɔ me. I Le don't know Yesu what ƒe you ŋkɔa want dzi God míedo to gbe do ɖa for le. you Nyemenya nu tonight. si wò ŋutɔ nèva be Mawu newɔ na ye Pray ya o for lo, yourself. gake ado gbe ɖa ɖe Say, ɖokuiwò ta. Lord, To na Aƒetɔ be Aƒetɔ, tonight ezã ya mea ɖe. I must not leave here empty Nye handed. madzo abe le si ke me asi In gbɔ the le name gbɔ of la. Jesus. Meɖo la xɔ Are nane you hafi praying adzo. already? Call upon God. Le gbe dom ɖa xoxoa, Wherever you're hearing the do sound gbe of ɖa. my voice, Meka sia afi tell sia the afi Lord, ke ne le nye gbe tonight se must ma, be my night. to na Mawu be wòtrɔ In ya the nyi mighty hã name nye of wòtrɔ lo Jesus. le I Yesu must ƒe not leave ŋkɔ me. here Nye madzo the same teƒe way ya I came. abe ale si ke You meva must do o. something spectacular Nɖola in my nèɖo la life. wɔ nane nu You tɔxɛ must ɖe le touch my gbenye me. life tonight. Nèɖo la kasi In nye the agbe mighty ŋuti name of le Jesus. Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Tonight, Ezã ya mea all ɖe. my tears, you wipe them Nye away. avifafawo katã na And all those nàtutu wo things, ɖa all the pains, eye nu siwo you katã will nye heal me all vevesese of nam all my ɖe pains tonight. nàɖe vevesese In the mawo katã mighty le name of agbenye me Jesus. le Yesu ƒe Call ŋkɔ upon triakɔ la God. me. Call upon God. Call upon God. Yɔ Call Yehowa ƒe upon ŋkɔ, God. yɔ Yehowa ƒe ŋkɔ. In Jesus' mighty Le name. Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me ye míedo gbe Amen. ɖa le. We want to pray and tell the Lord. Míedzi míado gbe The ɖa God of abia heaven Aƒetɔ be will dziƒo show forth Mawu, his glory amidst us dziƒo Mawu ne tonight. wòaɖe eƒe amenuveve fia mí le mía Amen. le zã ya me. Upon you, Ɖe the dziwò, glory of God. ɖe dzinye, Mawu Upon ƒe your ŋutikɔkɔe, children, the glory. ɖe viwò dzi la, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Mawu nena be nye hã makpɔ gome le Mawu ƒe ŋutikɔkɔ me. Mawu nena be wò hã nàkpɔ gome le Mawu ƒe ŋutikɔkɔ me. To na Mawu, to na Mawu be dziƒo Mawu si wònyea ŋutikɔkɔe Mawu wònye. Bia be yeƒe amenuveve nesra ɖe wò hã, nesra wò hã kpɔ. Wòtrɔ ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me míedo gbe ɖa le. Amen. Glorify thy name. Ma Then came there a voice from heaven saying, I have both glorified it and will glorify it again. Biblia be The me Lord do will bubu eƒe glorify ŋkɔ himself tsi vɔ again tonight. eye wòagado bubu eƒe In ŋkɔ the tsi mighty le name agbe of me Jesus. wòtrɔ ya. Open your mouth and talk to Ke God wo in nu naƒo na prayers. Aƒetɔa. He will glorify himself Natɔ na Mawu be tonight Mawu nede again. bubu ŋutɔ ƒe ŋkɔ tsi le In the agbe me name of wòtrɔ ya. Jesus. Nede Pray bubu and ŋutɔ tell ƒe the ŋkɔ tsi le Lord. agbe me wòtrɔ ya. Pray and tell the Do gbe Lord. ɖa nàbia Mawu. In Jesus' Le mighty Yesu name we ƒe ŋkɔ pray. triakɔ la me míedo gbe ɖa le. I want you to know Medzi ma míana if you have been mianya coming to this be ne le va place nɔƒe ya and you have not received anything, eye mekpɔ xɔ naneke if you ŋutɔa, believe God tonight, ne nexɔ Mawu dzi se wotrɔ you ya, will receive something before naxɔ you go. nane hafi nàdzo In the name of Jesus. le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. But there is a thing Gake nanewo lia, that disturbs someone from receiving the best e from God. nanewo ɖena hena mɔ na And be that is mímegaxɔ sin. nunanewo ɖe Somebody míexɔ nane said tso Mawu gbɔ o. there is a ladder Nane li. that Satan will climb Nane gblɔ bena be ame aɖe and gblɔ come bena to be somebody's life ɛɛ and etsrɔ̃kpe truncate aɖe li si the Satana life hiãna eye growth wòvana ame ƒe agbe or me the wòva life xɔna nu development siwo of an individual. ame sia ame What is be the nu siwo ladder? wòɖo le eƒe agbe The me. ladder of sin. Dzo nu ka nye If leke there is ba sin in your tsrɔ̃kpe sia? life, Eya you nye may nu not be vɔ̃. able to Ne receive nu vɔ̃ anything le from agbe God. mea, Mawu mate As axɔ a matter of naneke tso fact, Mawu gbɔ o. the psalmist Esi prayed Mawu ƒe amea in Psalm 66 verse gblɔ 18 said, Mawu ƒe If I nya allow tsɔ egblɔ iniquity bena in be my ne heart, nèɖa tsi he said, ɛɛ God, you Salomo will ŋlɔ be ne answer me. meɖa tsi You do not ɛɛ hear me. ɛɛ I pray the Lord will hear you ɛɛ tonight. nane le dzinye me la, Mawu I maɖo said, God tom will hear o. you Medo gbe ɖa tonight. be Mawu neɖo to wò ya And wòtrɔ that's ya. why you're going to pray Ɛɛ esia ta nèɖo la do for gbe ɖa every ɖo. ladder Nàto na Mawu bena be that is ɛɛ hindering atsrɔ̃kpe ɖe sia my ɖe si ne le breakthrough, agbenye me my si thunder, my axe mɔ testimony. na nyea Let be the power of nyemaɖi God ɖase remove o, that tonight in the name nyemakpɔ of Mawu ƒe Jesus. asi ne wòaka Can nye you pray agbenye now? ŋuti oa, Mawu neɖee ɖa. The Ne ladder nèle of gbe dom ɖa, adultery, ɛɛ the ladder aha of si wɔwɔ ƒe fornication, ɛ atsrɔ̃kpe the wònyea, ladder of lying, a matre ƒe atsrɔ̃kpe wònyea, the ladder of idolatry, meka ɛ meka nu si the ƒe ladder of atsrɔ̃kpe wònyea, drunkenness. All those the devil nu mawo katã si Abosam atsia alo atsɔ be yeatsɔ azɔ age ɖe agbewò mea ɖe, Mawu neɖe wo katã ɖa. Mawu netsɔ ke wò gbã eye ne wòaɖe wo katã ɖa. and the decision is in your hand. Eye Call upon tso the leke ƒe Lord. nya me le He dzime will do eye great nàbia and mighty Aƒetɔ be Mawu things. newɔ nu He will gãwo, remove the ladder. newɔ nu gãwo, He will newɔ break nu down the gãwo, newɔ ladder nu gãwo, in the ne mighty wòaɖe name of leke ƒe Jesus. atsrɔ̃kpe sia ɖa Pray le and talk Yesu to Kristo God. ƒe ŋkɔ la me. Or the Do ladder gbe of ɖa pride, eye the nàbia ladder Mawu of leke ƒe arrogance, the ɛɛ ladder of atsrɔ̃kpe sia si hypocrisy, nye am the a ladder of heaven agbevenɔnɔ, getting the amebeble best ƒe agbe from your alo life tonight. So amebeble ƒe that agbe, this eye GCK for tsakatsaka December, the last ƒe edition of agbe. the year, will Mawu have an neɖe impact in your life. nuwo It katã le shall agbe me be eye nu siwo an, katã a, nye a, mɔxenu a, le an agbe me la, edition to Mawu remember, neɖe wo katã ɖa an eye esiawo katã ɖo la unforgettable nye edition. nane si ye The Mawu Lord will ɖo make la it so azã in le your agbe me life. ale gbegbe Call be upon the Mawu Lord. newɔna be ne wòakpɔ Tell the nuveva le wò hã Lord, agbe me. To na all the Mawu be ladder that is hindering me, atsrɔ̃kpe ɖe sia ɖe that the si devil ye is wole using agbenye me to eye hinder Abosam me le zazãm la, from that si which you have Abosam le designed zazãm for be my yeatsɔ life. agblẽ Let those agbenye la ladders be broken tonight. eye nyemaxɔ nu In siwo the name katã of nèdi be Jesus. yeatsɔ nam o la, The Lord is Mawu hearing neɖe ɖa le you agbenye me. Mawu le as you gbɔgbɔ are sem praying. loo esi nèle gbe dom ɖa. In Jesus' Le mighty Yesu name ƒe we ŋkɔ triakɔ la pray. me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Heavenly Father, we thank and bless Dziƒo your fofo míeda name akpe eye míekafu wò ŋkɔ for how far you have helped us. elabena nèse We are míaƒe grateful gbe. unto you Míedo dzesi nu siwo because katã we nèwɔ believe you will elabena see our míenyae bena tomorrow. na agaxɔ Be mí thou xɔ ɖe exalted, mía Lord, dzi wu in tsã. Jesus' Wò ŋkɔ ɖeka name. na wòaxɔ bubu le esia ta le We have Yesu ƒe come ŋkɔ me. with an empty Míegava vessel kpɔkpɔ tonight míaƒe again. edzi siwo le And we are ƒuƒlu praying, wòtrɔ O ya Lord, eye míele gbe dom that ɖa you be fill it nàɖɔ with wo, divine nàyɔ wo things fũu tonight kpakple in dziƒonuwo le Jesus' Yesu ƒe name. ŋkɔ me zã ya me. Both old and young, Ame siwo katã nye all ame the tsitsi kple invitees, sɔhɛwo sɔŋ, ɖeviwo members sã, of your church, ame siwo katã I nye pray, wò O hameviwo Lord, kple ame siwo we katã will kpe go va la, home mí tonight be míayi with your katã míedo gbe blessings ɖa be in míayi the aƒe name me of wòtrɔ ya kple míaƒe Jesus. yayrawo le Yesu ƒe We ŋkɔ pray me. Míedo everything gbe ɖa be nu sia nu supported Nu sia nu mía atsi atsi le nu siawo katã me to Mawu ƒe ŋusẽ me eye naneke maxe mí wòtrɔ maxe mɔ na mí wòtrɔ o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋutikɔkɔe na wò ɖeka ƒe ŋkɔ. Ame aɖeke ƒe kuxi maganye ŋusẽ nu le Mawu ƒe ŋkume wòtrɔ ya o. Nenema wòava eme na mí ema le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔ la me míedo gbe ɖa le. Amen. Praise the Lord. You can do better than that. Praise the Lord. The Bible says, in the presence of God is fullness of joy. I want you, with the joy of God in your house, give me a loud hallelujah. Amen. Today we are in the presence. Of praise and worship now. And as we worship God this evening, the joy of the Lord will be touched, transformed. Amen. Father in heaven, how we love you. Lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people, we Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. God Almighty, who reigns forever. Blessed be the Lord, blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God who reigns forevermore. Jesus, we worship you tonight. You're worthy to be praised and exalted. I will believe as we worship you, lift up our voices to you, God. Your blessing will come upon our lives. And blessed be the name of the Lord, who is worthy to be praised and adored. In one accord, singing, blessed be the name. Oh, we're saying, blessed be the name, blessed be the name. Lift up holy hands in one accord. We're saying, singing, blessed be the name. Hallelujah. Hallelujah. To be praised. Lord, we worship you. Lift your hands to God. Wave it to Jesus. Wave it to Jesus. And as you're waving it to Him in appreciation, more of God's blessings will come upon you tonight. Hallelujah, blessed be the name. Oh, blessed be the name of the Lord. Somebody shout hallelujah! Jesus' name. You and I will praise the Lord. Your hands. You and I will praise the Lord. You and I, you and I, you and I will praise the Lord. Everybody singing. Praise the Lord. You and I. You and I will praise the Lord. You and I praise the Lord. Tonight, you and I will praise the Lord, and His blessing will come on us. You and I, you and I, you and I will praise the Lord. Everybody sing. I will praise the Lord. You and I will praise the Lord. You and I, Oh, you and I. you and I will praise the Lord. Hey, my God is good. Oh, Hey, my God is good. Oh. hey, my God is good. Oh, tonight, blessings double, double. Victory double, double. Transformation double, double. Hey, my God is good. Oh. Hey, my God is good. Oh. Hey, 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 my God is good. Oh, Hey, my God is good. Oh. everything is double, double. Double, double, Everything is double, double. double, double. Hallelujah. Hallelujah, oh. Hallelujah. Hallelujah, hey. Hallelujah. He's the sound of breakthrough. Is a sound of breakthrough. Hallelujah, hey. Hallelujah. Hallelujah, oh. Hallelujah. And let the sound of rejoicing fill. Hallelujah, hey. Hallelujah, oh. Hallelujah, hey. Hallelujah, hey. Hallelujah, hey. It's the sound of victory. Oh, hallelujah, hey. We say hallelujah. Hallelujah, oh, hallelujah, oh. Let the sound of rejoicing fill this house. He has made a way He has made a way where there seems no way. where there seems no way. Hallelujah. Hey. Hallelujah. The sound of breakthrough. Sound of breakthrough. And let the shout of rejoicing fill this House. Hallelujah, eh. Hallelujah, oh. Hallelujah, eh. It's the sound of victory. Hallelujah, eh. Let the sound of rejoicing fill this house. Put your hands together for Jesus. Your hands. God is worthy of our praise tonight. Come, let's praise the Lord. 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 He is Jehovah. He is El Shaddai. Spread the news around. Let us praise the Lord. Oh, come, let's praise the Lord. Come, let's praise the Lord. He is Jehovah. He is El Shaddai. Spread the news around. Let us praise the Lord. Come, let's praise the Lord. Come, let's praise the Lord. He is Jehovah. He is El Shaddai. Spread the news around. Let us praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Shall we pray? Before we pray, let's turn our Bibles to Psalm 81, verse 10. I am the Lord God, which brought thee out of the land of Egypt. I will fill it. That's the promise of the Lord. Let our hearts and mouths Ebe enye kafukafu na Mawu, ebe nye Israel ƒe Mawu, enye awɔ esiawo katã. Mía ake míaƒe nu program to page be 3. míatsɔ míaƒe hadzigbalẽ We'll sing, Give me a double akpa portion. velia míadzi hadzidzi. Shall we rise up, please? Mía katã míatsitre ne míadzi adaha la. Father, as we sing now, let our song be accepted to you in Jesus' Fofo, name. esi míele ha dzim azɔ, míaƒe hadzidziwo ne woa ade nuwo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Heavenly Father, in Jesus' Akpe name nɔ we dziƒo pray. Mawu le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Long ago in Amen. days of old, still the man of God, we were told as he talked with Elijah that day, his request he did repeat, standing at Elijah's feet, a double portion I can hear him say. As Elijah stood that for the strength from day to day, but I see that still a new and a suitable ask of you. A double portion, this fight must be won. Give me double, give me, Lord, a double portion. Pour thy spirit upon me. Through eyes of faith, thy wondrous works I can see. But I need thy helping hand in this trouble, sinful, in this trouble, sinful land. Give me, Lord, a double portion from thee. Lord, I always to the pray, just for strength from day to day. But I see there's so much to be done that I have to kneel and kneel, and this favor ask of you, a double portion. This fight must be won. Give me, Lord, a double portion for the Spirit on me. Through eyes of faith, thy wondrous works I can see. But I need thy helping hand in this troubled, sinful land. Give me, Lord, a double portion from thee. Praise the Lord. I said, Praise the Lord. We have now come to the session for prayer for the nations. We want to start by, first of all, appreciating God and thanking Him for all that He has done on the platform of the GCK in 2022. In Psalm 107, verse 1 and 2, He said, Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Let the Mawu redeemed do na mi of the Lord eye say ƒe so, whom He edɔmedzo had ali redeemed tsɔ from yi the hand of the enemy. So let us praise God Eye for the míada numerous akpe na Mawu souls across the ɖe nations nuwɔ ɖe who sia ɖe have si been woɖe added, le saved, and added to the dua katã kingdom me of eye God and wòtsɔ who ame have siwo katã become kpe ɖe kingdom alo citizens. tsɔ Let us thank kpe ɖe God on their dzifiaƒe la nu behalf. Let's wotsɔ thank ɖe God for dzifiaƒe la all me that the Lord eye has míada akpe na done. Mawu ɖe nu siwo Let's katã bless Mawu the name wɔ. of the Lord Mina míado for Yehowa the ƒe ŋkɔ ɖe dzi healings ɖe ale and the si wòyɔ deliverances dɔ amewo that eye wòtso God ta has amewo wrought and ale si ke effected wòwɔ dɔ during the siawo katã le GCK in GCK sia me 2022 and in le this eƒe December akpe edition, blavelia me great le December ƒe transformation ɖoɖo sia for me total tɔ hã triumph. me la Mawu Let us thank God, let's wɔ bless nu the name of the geɖewo Lord. le Let us le pray ke ƒe December that the tɔ sia fruits me of the GCK eye will mía continue bia to Mawu be abound Mawu more newɔe and be more, and ɛɛ that the GCK great and ƒe effectual door will emetsonu la continue ne to be wòaganɔ edzi open for yim ɖaa salvation of eye souls. edzi geɖewo ne woaƒo In na Jesus' nukunu kple name we dzesiwo ke pray. le Let Yesu us ƒe give a ŋkɔ me míedo gbe ɖa resounding le. Mina be míaɖe amen. amen gã aɖe. Even for the previous editions of the GCK, Lord, for all that the Lord has done Mía on the platform of this ada crusade. akpe na Mawu ɖe nu siwo katã Mawu wɔ le In leke ƒe Jesus' name takpekpe we gã sia alo mɔ pray. mɔnyakaka In sia Jesus' le nɔƒe name ɖe we sia ɖe. pray. In Deuteronomy chapter Le Yesu 33, ƒe verse ŋkɔ míedo gbe ɖa 25, le. he said, Thy Le shoes Mose ƒe shall be agbalẽ iron atɔ̃lia and me la, brass, kpukpui and as thy blaeve-vɔ-etɔ̃. days are, so shall thy strength be. Ebena We want be to esi pray for yeƒe the convener ŋkekeo of the anɔ edzi GCK, yim anɔ yeƒe our ŋkɔ father in the Lord, anɔ anyi ye Pastor yeƒe ŋusẽ Dr. aganɔ edzi Dr. yim. Kumuyi Míado gbe ɖa ɖe and his ame si wife, ne ewɔe Mommy be Esther GCK sia Kumuyi, kpɔ meva and alo the entire GCK si le family. eme vam Let si us esi pray míaƒe for God's pastor divine pastor W and Kumuyi sustaining grace esi and kple anointing srɔ̃a upon them and be upon Mawu their ƒe amisisi lives. ne wòaganɔ woƒe Let agbe us dzi ne pray. wòaganɔ ŋusẽ dom wo. In Jesus' Mina míado gbe name ɖa we pray. Can le I hear Yesu ƒe global ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Ne amen? mate You ase know, for amen gã Israel aɖea, to come out of Egypt, a nya esi Moses Israelwo was ava needed. ɖo And to possess the land, a Joshua Kanaan was nyigba dzi raised. la, For a wobe time like this, emeka God ehiã had be raised Mawu up netsia a father in the Mose Lord, eye Mose Pastor hã Dr. W. emegbea Kumuyi. emiva kpɔ And therefore, let Yosua us bless the eye name of the Mawu Lord on tsia his mía behalf. míaƒe pastor Let hã le us dzidzime sia appreciate me God be and yeaga thank God awɔ nu for gãwo all tso ya other ma dzi. ministers Eya and ta míate leaders akpe of na Mawu ɖe churches, ale si ke ministers wole ma who have hamea kplɔm, come to wole ame partnership bubuwo with the katã GCK kpekpem ɖe vision. ame bubuwo Let ŋuti us eye pray be that the Lord will continue to nyanyui la ne bless wɔ their akpɔ eƒe ministry ŋgɔdede. Mawu and neganɔ enlarge their yeƒe coast in the name of nyanyui la Jesus. yram In eye Jesus' ɖoɖoa name negakpɔ we eƒe dzi pray. le Can I Yesu ƒe hear ŋkɔ a me global míedo gbe ɖa le. amen? Mate ase A amen gã triumphant aɖe le afi sia fia. amen. In Matthew chapter 24, verse Mateo 14, ƒe agbalẽ ta blaeve and ene this kpukpui gospel, wuiasiekelia and this gospel of the kingdom shall be wuienelia preached tafatse in ebe leke be all the nyanyui world, sia woa a witness woa unto all nations, and agblɔ le then dukɔ shall ɖe the sia end ɖe me come. Let us eye pray emegbea for the eya anye preservation dzesi and le dukɔ ɖe sia provisions ɖe. for the Míabia Mawu be Mawu church nena in this ŋuɖoɖo time of hamea le adversity. ɣeyiɣi Let us mamlɛ pray siawo me for la, the church in Mawu captive nedo nations, ŋusẽ yeƒe the hamea, underground hame church, siwo ne le that the light hame of the hame siwo ne le gospel will nunɔla me shine in leke the be darkness kekeli in such nations. kekeli ya Let ne us wòado pray that le the afi gospel sia will fi penetrate eye míabia Mawu be Mawu ŋutɔ ne wòage ɖe azɔlia They me themselves will be eye ne wòawɔe be in ame siawo Jesus' ŋutɔ ne wɔ ali ke name. elections, Be you know, dukɔwo very soon. katã ame Let us geɖewo ƒe pray geɖe dukɔ that the geɖewo electoral woawɔ process will be ɛɛ peaceful, that God will enable them Wa to appoint those atia who will have woƒe the fear of dumegãwo God madzidzi me in eye exercising woada their akɔ authority. miabia Mawu ƒe Mawu ŋutɔ ne In nɔ anyi le Jesus' name dukɔ we ma me pray. Mawu ƒe ŋutifafa We ne want wòanɔ to dukɔ mawo pray katã for me. the conversion Míado gbe ɖa of azɔ ɖe souls in ame all si categories luʋɔwo and katã demographics of ta, people of the luʋɔwo nation katã le globally. dukɔwo katã Let's me le afi remember sia afi la. children. Let's Mawu remember ƒe the youth. si Let's ne remember the wòanɔ young amewo adults. dzi eye You know, amewo netsɔ Isaiah woƒe agbe na Mawu. chapter Le 54 Yesaya ƒe verse agbalẽ 13. tabla He said, all ade thy vɔ children ene will without Kpukpui exception, shall be taught blatɔ̃ of the la wobe Lord, asi and great shall asi be Mawu the ƒe asi peace of thy aka children. amewo Let us katã pray eye that Mawu ƒe all our nudzɔtsowo, children, Mawu ƒe they dɔwɔla shall be taught of anye the Lord, nudzɔtsowo si and woazẽ. great shall be Míebia be their Mawu peace míaƒe viwo in la Mawu ƒe asi Jesus' neka name. wo eye ŋutifafa Finally, gã we aɖe want ne to wòanɔ pray anyi. for the Mamlɛ Impact zi mamlɛ la Academy. míagado gbe ɖa na We want to pray Impact Academy si ava me tsɔ. Of the GCK this year. Tomorrow shall be great. 4:30, we're here so as to get the final blessing Etsɔ Míagava do le And the teƒe mighty ya, power of míava God teƒe we ya. shall witness in Eye Jesus' eh, name. míava wòtrɔ kpa dzi wòtrɔ ga nene kple afã Also, eye Mawu specially ƒe asi tomorrow, aganɔ mía dzi le teƒe ya le ŋusẽtɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. there's going to be Eye Impact etsɔ Academy. ŋdikpadzia míawɔ impact ƒe God ɖoɖo la. bless you. You can see the Mawu ne youths yra are mi akpa le si excited sɔhɛwo already. edzi le wo dzɔm ale gbegbe By 7 a.m., eye all our youth will be here dzi gãdre ƒe akpadzi xoxo la for míaƒe Impact sɔhɛwo katã ava Academy. teƒe ya eye woava wɔ woƒe The Lord will impact impact your ƒe life ɖoɖo la. positively, Mawu akasi woƒe agbea ŋuti spiritually, le gbɔgbɔmekpa dzi academically, le nusẽ career wise, dzi lãme matrimonially. ƒe nyawo me le Impact srɔ̃ɖeɖe in ƒe nyawo me eye Jesus' le name. sukudede ƒe nyawo katã me le ɖoɖowo katã me le Yesu ƒe ŋkɔ me. After the program Eye tonight, ɖoɖo ma testimony me ɖoɖo tonight, ɖoɖowo megbe ezã ya mea those of us from Ado here, ame siwo le Mado le teƒe ya go everywhere. Outside there, while something great is going on here. Please, we do that. After tonight's testimony, we'll go zã ya out so that we megbea Mawu mobilize ƒe them ŋusẽ tomorrow aɖe zɔ Then we eye will not come ɖaseɖiɖia megbea back for the mía final mía GCK tomorrow ava by GCK mamlɛa me 4:30. tsɔ si ne gbɔna Tomorrow shall be great in Jesus' ganne name. kple afã Lunch eye hour Mawu agawɔ nu with gãwo tsɔ le Jesus Yesu ƒe ŋkɔ me. also 2:30 p.m. for all our converts on Thursday, on Saturday, on Ame Sunday. siwo katã trɔ dzime And le ɖoɖoa today me tso yawo ɖe we agbe ke are va se ɖe having the gbea lunch hour by 2:30 p.m. mía at the campus hall. do go gave kple Lunch afã hour. le Preparation will be made for le us. sukukɔdeƒea Please ƒe let habɔbɔ all me. of us be there. Me- The Lord will Míabia ame bless sia you ame ame in siwo katã trɔ Jesus' dzime be name. woava teƒe ma ma woayra wo le New Yesu ƒe Year ŋkɔ me. Converse Rally and Banquet Eƒe yeyeye gbɔna for all eye those who gave their lives ame siwo katã tsɔ to woƒe the agbe Lord na in Mawu this program. le ɖoɖo siawo mea There's going to be special banquet for you ah, bɔbɔ on habɔbɔ January gã aɖe Sunday ava 8th, year 2023. Aha, kɔsiɖa gbãtɔa le kɔ eƒea mea Ado here si nye kɔsiɖa for kɔsiɖa evelia all of taflatse si nye us kɔsiɖa from Ado eh, region and ŋkeke its ɣleti environs gbãtɔ le ƒe akpe eve blaeve etɔ̃ ƒe by ŋkeke 4 enyilia dzi p.m. eh, wòtrɔ ga ene Sunday 8th. wòtrɔ ga enea Then in ame all siwo our katã region trɔ woƒe agbe na headquarters Yesua by 4 le p.m. dzisi as ke me le well, ƒe bliboa katã we are mea going to have the woa same katã woabɔ rally and banquet. eye woaxɔ It's going rally to be bank New Year eh, rally blessing for ƒe you. eh, habɔbɔ gã You will not miss eye it. yayra gã aɖe wòanye ƒe You'll be yayra the gã first aɖe wòanye na wò partakers eya ta of the mègade ƒu blessings o of year 2023 in Jesus' eye name. míaxɔ yayra siwo A ɖe le better ƒe akpe eve blaeve vɔ amen. etɔ̃lia ƒe yayrawo ƒe gɔmedzedzewo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Also, there will be Amen gã aɖe. online Eye le converse ekame rally alo le duta hã mía on awɔ Sunday 8th. ame siwo katã trɔ dzimea Online ƒe converse habɔbɔ. rally on Sunday 8th by 4 p.m. Those Wòtrɔ ga ene. online Ame siwo should katã le take duta note. woa katã woa aŋlɔ esia ɖi. Announcement from the media. GCK package. GCK All ƒe the past and present GCK GCK siwo crusade neva yi tsã and kpakple si ne le repeat vavam messages azɔ la kpakple eh, mawunya preached siwo katã wogblɔ by the convener, siwo Pastor Dr. Pastor W.F. W Kumuyi, Kumuyi gblɔ are available wo katã wo in sɔgbe customized flash drives and SD card formats. ele SD The card dzi messages alo also eh, carte mémoire nu si míeyɔna be carte mémoire dzi ISIS. Therefore, eye visit Life Media esia ta Sales, that is their stand for your copies. mia asrã mi As you kpɔ go there, le you'll be attended to. Deeper And Life great alo shall agbetɔwo be hame ƒe our blessings in eh, Jesus' name. page dzi. ƒe axadzi le ekame kɔa miakpɔ called leke to ƒe nu siawo katã witness mawu nya kpakple nu mawo to katã vovovo fellowship with us. eye mi míada We have, bubu ame siwo katã va be yewoa Professor awɔ Pius ɖeka kpakple mi Otiti wɔa asubɔ Grant. kpakple mi wòtrɔ ya Former HOD, Biological Sciences, Afe Babalola University. mía nɔvi Babalola bless you. esi miawo zɔ Mawu ne You yra are mi loo welcome, sir. miawo zɔ va mía me loo We have Dr. Olayinka, mía nɔvi Dɔkta the Olayinka consultant at Federal Medical Center, Owo, Ondo State. You are welcome, sir. mía nɔvi hã wozɔ God bless you. Mawu ne yra We have Pastor mía nɔvi Pastor Olagbemide Peter, Olagbemide Peter Christ Chapel, UCH Christ Ibadan, Chapel and lecturer, Department of Biological Sciences, Afe Babalola. You are welcome, sir. mía nɔvi wozɔ loo God bless you all. Mawu ne yra mia katã. Welcome to the fifth day of this global Miawoe crusade. zɔ va ŋkeke In atɔ̃lia si Isaiah nye 9 it says, takpekpe me. The people who walk in darkness have seen Ɛɛ, a great Isaiah ƒe agbalẽ light. ta asieke Those mea, who dwell in a wobe land of dukɔ si deep ne le darkness, zɔzɔm le on them the viviti me light la, has ekpɔ shone. Mawu ƒe Today, ami see ɛɛ the kekeli. light that God has Wotrɔ ya revealed kpɔ to ami you. sisi alo See kekeli the si light Mawu le that He ɖeɖe has fia shown wò all hã. around you. Kpɔ ale si kekeli Join ya us le in keklẽm worship le of akpa our ɖe Lord hadzinɔ la. as we Mina join be mía with katã choir míawɔ from the ɖeka nations. azɔ eye mía ase hadzidzi le dukɔ vovovowo katã me. Thank Tu dis que ton peuple verra des choses. Nous avons la foi, nous croyons. Nous verrons les miracles et les géants tomber, marcheront sur les eaux. Que ton royaume vienne, nous voulons la victoire, nous voulons le réveil. Nous verrons les miracles et les géants tomber, marcheront sur les eaux. Que ton royaume vienne, nous voulons la victoire, nous voulons le réveil. Nous verrons les miracles. Tu dis que rien ne sera impossible. Nous sommes confiants car tu es capable de tout. Tu dis que ton peuple fera des choses. Nous avons la foi, nous croyons. Les géants tombés, marchons sur les eaux. Que ton royaume vienne, nous voulons la victoire, nous voulons le Nous verrons les miracles, les géants tombés, sur les eaux. Que ton royaume vienne, nous voulons la victoire, nous voulons le La terre sera remplie avec la gloire de Dieu, comme de l'eau qui couvre la mer. La terre sera remplie avec la gloire de Dieu, comme de l'eau qui couvre la mer. La terre sera remplie avec la gloire de Dieu, comme de l'eau qui couvre la mer. La terre sera remplie avec la gloire de Dieu, comme de l'eau qui couvre la mer. The apostles gathered, they were in the upper room. The anointing came down, and they were all baptized. This is a time of pardon. Send your power once again. We need your power, Lord, in the old time way. Lord, send your power in the old time way. In the old time way. Lord, in the old time way. In the old time way. Power to heal the sick, to raise the dead, to walk again. Let the broken heart rejoice. Let the broken heart rejoice again. Let the people be alive. Let the people be alive. Lord, send your power in the old time way. Send your healing power upon this place today. In the broken hearted, cause the lame to walk again, cause the blind to see, Lord, to the glory of your name. Lord, send your power in the Praise the Lord. The word of God tells us in Isaiah chapter 58, Kafukafu na Mawu. verse 8, Isaiah ƒe agbalẽ tabla that then ve vɔ shall ade thy light enyilia. spring forth as the morning, Mawu ƒe nya gblɔ na mi be and thy head shall break forth speedily, miaƒe asiwo a and thy righteousness shall go before thee. And the dziɖuɖu glory of adze the ŋgɔ na Lord mi will be eye your Mawu ƒe reward. ŋutikɔkɔe anye míaƒe By the numama. grace of God, To Mawu ƒe amenuveve me la, then from this GCK, tsã alo tso ame si December wotsɔ GCK dzi va se ɖe 2022, egbea ƒe GCK alo ƒe ɣleti sia si nye your light will continue ƒe to akpe break eve blaeve forth. vɔ velia ƒe GCK sia me la, wò agbea aganɔ keklẽm ɖe edzi Your ayi. head will Wò continue eta to wɔ aɖe spring forth speedily. aganye eta aganye And ta ɖe righteousness will always nuto go nuvovovowo ke me with you. eye dzɔdzɔnyenye adze People yowòme. will see your Ame righteousness geɖewo akpɔ wò and they will dzɔdzɔnyenye be drawn to eye Christ. wo katã woa And the adɔ wo ɖokui glory alo of the woava Lord Aƒetɔ la will be gbɔ your eye Mawu ƒe reward ŋutikɔkɔe in anye Jesus' mamawo le name. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ la me. Tonight, Ezã ya mea, I have the privilege to mɔnukpɔkpɔ inform wònye you nam be maɖe gbeƒã na mi alo that mana the mianya be convener ame si ne le of the GCK GCK-wo katã ƒe is here in our midst, already gɔmeɖokpea seated. You are ele welcome, teƒe sir. ya eye wòva mía me. Wòezɔ nɔ míaƒe pastor. Praise the Lord. Kafukafu ne Mawu. We are here for testimony. Míeva teƒe ya be míaɖi God ɖase. has been doing many Mawu le nu things. gãwo wɔm na mi. God has been manifesting Nu Himself. xɔasiwo Mawu le The wɔwɔm na mi. glory and presence of the Eye Lord have Mawu been ƒe here. ŋutikɔkɔe le teƒe ya. Mighty testimonies. Nukunu We will ƒe listen ta to a few of ɖaseɖiɖiwo them. míase le Let's teƒe listen ya. to the first one. Mina míase ɖaseɖiɖi dometɔ aɖewo. Praise the Lord. Kafukafu ne Mawu. My name is Dario Oluwayemi. Ŋkɔ nye I'm a Dario consultant Oluwaremi. pediatrician by the grace of God. Menye God has done wonderful ame si things for ne our brethren. If I dona were going to take testimony, time will not be enough. xɔna nya na Let's me listen to le the first person, Sister ɖeviwo ƒe Akinbobola dɔyɔyɔ kɔdzi. Oluwakokola. Praise the Lord. Kafukafu My na name is Mawu. Oluwabukola Akimobola from Oye region. I want to thank God for how God delivered me from Olaborato severe Oye chest pain when region. coming to the GCK Medzi ma da akpe program. na Mawu ɖe On ale si Thursday, Mawu when I ɖem was le coming, I discovered this chest pain. So I told this, I was like, no, me this thing will not hinder me from eye coming le to yawo Global ɖe agbe me Crusade. va So I esi decided in my heart meva that I must receive this my menɔ blessing, this vesem le Global Crusade. So I akɔta came and eye it was still the esi same meva way. menɔ But I veve blessed God sese sem on ɖe dzi yeah, that was eye yesterday. I metɔ na Mawu discovered the me la healing xɔ in the leke afternoon. ƒe Praise the Lord. And my second testimony, I want to dɔyɔyɔa thank God for maxɔe how God hafi delivered me adzo from a eye long-standing Mawu yɔ dɔ. allergic to cold and dust. I've been allergic to cold and dust since birth. So I just want to bless the name of the Lord. Ɖaseɖiɖi Yet on velia nye be Friday, it occurred. It will come and go. So anytime it comes like that, I will discover, you know, Abi what bɔ. have come out of my eye. So I just bless the name of the Lord. After the prayer of the man of Me God, I went back to the hostel and I discovered immediately nɔna when I got afisia to the bibɔ hostel, le when I was sɔgbɔ about to o sleep, I eye discovered, you know, this kind of ease medzi for me. ma da akpe na And the Mawu bena next be day, there was ŋkeke nothing like cold and siawo catarrh siwo again. neva There was yia nothing, I was not even fafa allergic to the gali dust or the cold gakea again. Praise the Lord. fafa li eye ʋuʋu Praise hã the li gake Lord. ƒe sia katã mete ŋu nam abe ale si ke Immediately. mewɔ nam Tonight, tsã o. immediately. Ezã After kafukafu na the Mawu. prayer, O you will hã see the miracle. nakpɔ nukunu ne míegbe do gbe ɖa vɔa enumake. The next testifier is Sister Musa Itunoluwa. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. I'm Sister Musa Itunoluwa. Ŋkɔ nye I want Sister to bless the name of Oluwa. God Medzi ma for da akpe na wondrous Mawu things He ɖe has done in my nu life. gãwo siwo Since wɔ nam 17 years tso ago, eƒe I saw wuiadre that wuienyi something sia. is moving over my body. What is Mekpɔ this? I nanewo had le it is zɔzɔm le alo nane le strange ŋutinye objects. eye I nane started nye nu praying, I tovo aɖe couldn't va do le it. zɔzɔm le dzinye. But since Medzi I ma do gbe came ɖa gake on nyemete le gbe dom ɖa Thursday, abe ale si ke mawɔ I o. give glory to the Eye name tso of God. I egbe si didn't me feel meva it yi yawo ɖe again. agbea, It had nyemegale nu disappeared in my siawo life katã and sem stopped. o ke o. Wo katã evɔ I eye want to wòbu bless le the name of agbenye me. God for the life Medzi of my two magade akpe na children. ma I've been praying Mawu ɖe much, ɖevi eve siawo very hã ƒe much, agbe ta mele gbe trying. dom ɖa ɖe I'm wo ta tired of eye bedwetting. I say, God, I brought them to enu this tsi kɔ nam bena crusade be ma from Ikare aganɔ Akoko. esia That God, dzi you are going to elabena resolve it. Mawu ŋutɔ Since ɖo we la came, they awɔ have not ɖoɖo siawo bedwet at all. eye ɖeviawo Praise ɖona the ɖiɖɔ tsã Lord. ye ɖe aba dzi gake esi ɖe wova tso Praise the takpekpe sia me va se ɖe Lord. gbea womele You aɖiɖɔ ɖom cannot ke o. come here with anything and go back with it. Kafu na Mawu If mate your ava own teƒe has ya not stopped, eye it's stopping magatrɔ adzo tonight. kpakpli o. Ne tɔ ame The kpɔ next vɔ one. nanya be eƒe avɔ le teƒe ya. The next testifier Ɖaseɖiɖi is bubu. Sister Esia Aroko tso Dare Sister Fumilayo. Aroko Daro Fumilayo gbɔ. Ẹ bá mi ké hallelujah. Láṣàlẹ̀ mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run fún ìgbàlà ọkàn mi. Látìgbà tó ti gbọ́ ọkàn mi là ló ti ń tẹ̀síwájú pẹ̀lú mi. Ẹ̀rí mi lálẹ́ yìí ni wípé mo ní ọwọ́ kan ó ń dùn mí. Ọwọ́ yẹn ìka kan ní. Ó dẹ̀ ń fún mi ní ìrora gidigidi bó ṣe kákò ní. Mo gbé han àwọn ènìyàn, wọ́n ní kí n gbé lọ sí hospital. Mo ní mi ní gbé lọ sí hospital. Ní GCK tó ń bọ̀ yìí, nígbà yẹn ní oṣù tó kọjá, mo ní bẹ́ẹ̀ lọ́lọ́run ti máa ṣe mí lóore ńlá. Nígbà tí bàbá ń gbàdúrà fún wa lọ́wọ́, ọwọ́ yẹn nǹkan kan rìn wá síbẹ̀, ó dẹ̀ nà. Láti ìgbà yẹn, mo ti fi ń di nǹkan mú bó ṣe yẹ kí n fi gbé bí. Clap your hand very well. Wasikpe na Mawu. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Mama had 2-year history of pain deformity of the left index finger. Mawu And mianɔa she tried all kuki she ɖe le ŋuti could nye be without yeƒe any help miasi la until mete she miana attended asi mi the ɖe wo last o. month Eye global esi crusade. wòva takpekpe si And ne to va the glory of God, yia after Baba's prayer, si nye the ɣleti fingers evelia straightened up toa instantaneously, ɖe eƒe asi no more siawo pain. la Praise exɔ the dɔ yɔ Lord. eye asiawo megale veve sem le wo me o ate ŋu Next amia wo one. bɔbɔe ɖe. Sister Miriam Adeyemi. Praise the Lord. Mía I nɔvi came to Miriam visit my Adeyemi children. va All hã be along, I yeaɖi have been ase. having feeling in my pains, in my stomach. But a Saturday before GCK, something just entered my throat, started choking me, choking me, choking me, as if it is hot iron. I cannot withstand it. Eye I nane ge started me praying, eye praying, wole praying, mele praying. veve sem My mele children veve said they sem will carry me eye to the wole dzo hospital. xɔm I eye said, no, vinyewo GCK kɔm is yi coming. wodzi be GCK is yewoakɔm coming. yi kɔdzi gake Immediately I mebena came be here, o be the very GCK first day of gbɔna GCK GCK, gbɔna eye I esime just va raised my GCK sia hands mea up as zi Baba was gbãtɔa preaching. esime va hã esi Something Mawu ƒe just amea nɔ gbe hit dom my ɖa hand ɖeko nane from ƒo this asi side of nye my that's ɖeko how the thing wole went be out. nane ƒo Since asi then me I na ame have si not meƒo been asi dzi le feeling gbe dom ɖa anything. eye tso Praise eye the wòge ɖe menye Lord. so gbe ma gbe dzi nye megale naneke sem ke Praise o the kafukafu na Lord. Mawu. Tonight, Ezã ya the mea power of God will hit Mawu your ƒe hand, ŋusẽ ayɔ dɔ wò hã hit your leg, ayɔ dɔ wò hit asi your body. ayɔ And dɔ wò tsi lã anything God did not eye nu plant sia nu there, si ke it Mawu will go mekpɔ ale out. agbe wò me wa ɖe wo It's katã going to woadzo be great tonight. nu gãwoe adzɔ Listen zã now me. to the Alpha Location Míase Choir. ɖaseɖiɖiwo alo hadzidziwo le nɔƒe vovovowo. Thank you'd only trust Him and let Him have His way. He worked things out, oh, for you. If you only believe, and then you will see that He will do it, oh, for you. Everything, everything, everything that is said about you, it is well. It is well. He will do it. He will do it for you. And every prophecy, every prophecy, and every promise. Oh, he gave. He will do it. Yes, he will do it. Oh, my God will do it. My God will do it. He will do it for you. Everything, everything that is said about your life, it is well. It is well. Oh, He will do it for you. And every prophecy, every promise, oh, He made. He will do it. Yes, He will do it. Yes, He will do it. My God will do it. My God will do it. He will do it. Do it. Do it. Yes, He will do it for you. The Lord. Jabez desired transformation in his life. Kafukafu na He Mawu. wanted to move from poverty to prosperity. He Medzi be wanted to miazɔ move from edzi be zero yeazɔ le to hero. naneke atrɔ zu He amegã wanted a eye wòdzi be transformation from yeakpɔ tɔtrɔ aɖe invisibility to le visibility. eh, And then he madzemadze cried kpakple unto the dzedze Lord, le eye wòdo Oh, ɣli na that Yehowa thou ma would bless me indeed. Mawu si ne yram la eƒe Because- sɔme la And God eɖe did it for ɖokui fia him. eye Mawu ɖe The same eɖokui God fia. will do it Mawu for ma you si in ne ɖe eɖokui Jesus' fia ma name. aɖe eɖokui fia wò hã This is le your Yesu era. ƒe ŋkɔme. I Our father in the Lord, Míaƒe Pastor pastor, Dr. William Pastor Kumuyi, Dr. the Kumuyi, founder and the general si superintendent of ame Deeper si Life nye Bible Church Deeper Life Worldwide, ƒe alo Agbetɔ is Hame here ƒe with the power of God hamemegã to katã touch your life. eva wòtrɔ ya wòbe But before he atsɔ comes up, ye it Mawu is ƒe my asi pleasure to akasi agbe present o. to Gake hafi you wòava la, dzidzɔ our wònye na be music ma minister akpe for míaƒe tonight, hadzila Jonathan eh, White. Jonathan Hey, White. everybody. It's good to be back with you again today and here with the Global Crusade with Dr. Kumuyi and the great transformation for total triumph. And the only way to do that is through Jesus. And I'm thankful that no matter what I'm going through, all I have to do is talk to him and he will get me through it. This last crusade for the year 2022, and I'm so thankful for all God has done, all the victories won, the victories that are still to win throughout this global crusade that's going on right now. But I want to do a song for you. I want you to stand with me, sing this song with me. It's a newer one that's out there on the radio and stuff. You should recognize it. Sing along with me and worship together. Are you past the point of weary? Is your burden weighing heavy? Is it all too much to carry? Let me tell you about my Jesus. Do you feel that empty feeling? 'Cause shame's done all it's stealing. You're desperate for some healing. Let me tell you about my Jesus. He makes a way where there ain't no way. Rises up from an empty grave. Ain't no sinner that he can't save. Let me tell you about my Jesus. His love is strong and his grace is free. And the good news is I know that he will do for you what he's done for me. Let me tell you about my Jesus. Let my Jesus change your life. Wipe away the tears from broken dreams and wasted years. Tell the past to disappear. Let me tell you about my Jesus and all the wrong turns that you were. Go and undo you turn. Who can work it all for your good? Let me tell you about my Jesus. He makes a way. Let me tell you about my Jesus. His love is strong, His grace is free, and the good news is I know that He will do for you what He's done for me. Let me tell you about my Jesus. Let my Jesus change my life. Take my cross to Calvary, pay the price for all my guilt. You would care that much about me. Let me tell you about my Jesus. Oh, he takes away where there ain't no way. Rises up from an empty grave. Ain't no sin that he can't save. Let me tell you about my Jesus. Love is strong and his grace is free. And the good news is I know that he will do for you what he's done for me. Let me tell you about my Jesus. Let my Jesus change your life. You were the Word at the beginning, one with God. a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your grace was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory, for you are raised to life again. You have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name. What an awesome name. What a wonderful name. What a beautiful name. And because of that name, we have grace greater than sin, grace greater than anything we're facing. And it still amazes me. I love singing. I told you this before. I love singing songs about grace. And I want to do this one for you. And sing along. Some of you will know this. Sing along with me. Your grace still amazes me. My faithful Father, enduring friend, your tender mercies like a river with no end. It overwhelms me, covers my sin. Each time I come into your presence, I stand in wonder once again. Your grace still amazes me. Your love is still a mystery each day. I fall on my knees, 'cause your grace still amazes me. Your grace still amazes me. Oh, patient Savior, you make me whole. You are the author and the healer of my soul. What can I give you? Lord, what can I say? I know there's no way to repay you, only to offer you my praise. 'Cause your grace still amazes me. Your love still a mystery each day. I fall on my knees, 'cause your grace still amazes me. Your grace still amazes me. It's deeper, it's wider, it's stronger, it's higher, it's deeper, it's wider, it's stronger, it's higher than anything my eyes can see. Your grace still amazes me. Your love still a mystery each day. I fall on my knees, 'cause your grace still amazes me. Your grace still amazes me. Praise the Lord. Yehowa. Ebe yetrɔ mo ɖe Yehowa ŋuti eye yedo gbe ɖa. Ebe eye medo gbe ɖa na Yehowa nye Mawu heʋu nu vɔ̃ me gblɔ bena, Ao, Aƒetɔ, wò Mawu gã dziŋɔ, ame si dzra nubabla kple amenuveve ɖo na ame siwo lɔ̃nɛ. na ame siwo lɔ̃nɛ. Ne maxɔ naɖe tso ame aɖe gbɔ ɖi, nyemate ŋu atrɔ dzime ɖo amea, amea le megbe donyeme koa, ye mele gblɔm nɛ bena, ah, nu yi le be yeatsɔ nam, matsɔe nam. Ao ɖe, meɖo la kpa ŋkɔ amea, meɖo la nɔ kpɔ ŋkume na amea, eye makɔ alɔgbɔnu na amea, eye makpɔ bena ɖe maɖe fia amea bena meda asi ɖe edzi kpakpli dukɔ yiwo lɔ̃nɛ. Wometrɔna dzime ɖo Mawu be, ah, Mawu wòe le megbe donyemea, ah, le be yeate ŋu ayɔ dɔa, ah, dɔa, dɔ yeaɖo ɖam. Ao, me nenemae o. Nakpa ŋkɔ Aƒetɔ la, eye naɖe wò lɔlɔ̃ sɔ fiae, eye naɖe wò ɖokuisɔsɔsavɔ sɔ fiae, kpakple wò lɔlɔ̃ sɔ fia Mawu. Ele gblɔ bena ame siwo lɔ̃nɛ eye wòlé eye woléa yeƒe sewo me ɖe asi. Mina míakpɔ tawo, etawo maxli tso kpukpui wui evelia. Egblɔ le tawo kpukpui wui evelia, eye wògblɔ nam bena, Daniel, mègavɔ̃ o. Ebe ɖe esi nètrɔ mo ɖe Aƒetɔ la ŋuti eye nèle bia bena ɖe nugbedodoa neva eme, nugbedodoa neva eme, nugbedodoa newɔ dɔ le yeƒe agbe mea, Aƒetɔa dze si wò dzi. Enyae be nèlɔ̃ Mawu, enyae bena nènye nuteƒewɔla eye nèwɔ ɖokuiwò, nèdzra ɖokuiwò ɖo bena ɖe yeaxɔ Mawu ƒe yayra. Aƒetɔa adɔ ame tso dziƒo eye dɔla va le gblɔ bena ɖe Daniel mègavɔ̃ o, elabena tso ŋkeke gbãtɔ si nèɖoe tso dziwò me bena yeadi nya ya ƒe gɔme, ŋkeke gbãtɔ, menye be ɖe nàva abe nukpɔla nene o, vɔa eyi nèva ɖe, nàsɔ dziwò, nàtso nya me le dzi me kple wò susu me, eye nàsɔ wò susu sɔ ɖo Mawu dzi, eye nàtsɔ ɖokuiwò ɖo Mawu dzi. Ebe wose wò nya, eyi nèsɔ, nètrɔ mo ɖe Mawu ŋuti, eye nègblɔ be mele dzi be Mawu ƒe yayra neva nam. Menye be nèle ɖi sa, nèle tsa ŋku si ye o, Menye bena nèle wɔ nu bubu bena Mawu la wɔe alo mawɔe o. Ao, esi nèsɔ dziwò sɔ ɖo Mawu dzi eye nèdze ŋgɔ Mawu, nèkpa ŋkɔ Mawu, Biblia gblɔ bena, Le wò Mawu, nèɖo wò dzi ɖe Mawu ŋuti ebe meva le wò nya ŋuti. Ne le do gbe ɖa le fiẽsi ya, ne le ɖo nane le dzime eye nètrɔ ɖe Mawu ŋuti eye nèle biam Aƒetɔa be, O Aƒetɔ nye ya lo, wɔe nam la, Aƒetɔa ava gbɔ le afi nèle. Mawu ƒe ŋusẽ ava gbɔ le afi nèle. Gaɖeɖe ade gbɔ le afi nèle. Eye Mawu ƒe yayrawo ade gbɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ ta wuiɖekɛ, ta wuiɖekɛ, maxlẽ tso kpukpui blatɔ̃ vɔ ve, tso kpukpui blatɔ̃ vɔ ve. Egblɔ bena, Atsɔ numevivi able ame siwo to vo ɖe nubabla la nui, ke ame siwo ele nu ƒom tso ame siwo woawo ya womeɖo woƒe susu le Mawu dzi o, womede ŋugble tso Mawu ŋuti o, eye wole wɔ nuawo alɔgblɔtɔ, eye wole wɔm alɔgblɔ, wova dutoƒomɔnyakaka, eye eye wodo go le dutoƒomɔnyakaka, wokpɔtɔ le agbɔdzɔgbɔdzɔ ƒe agbe nɔm. Wose Mawu ƒe nya eye dzimetɔtrɔ meli o. Eye ne dzimetɔtrɔ meli oa, ele abe na eye wokpɔtɔ le nu vɔ̃ɖi wɔm eye amewo avivi nu me na wo. Kristo ƒe futɔa avivi nu me na wo eye able wo eye egblɔ le akpa mamlɛtɔ le kpukpui blatɔ̃ vɔ evelia me. Ke ame siwo dze si woƒe Mawu la, ke ame siwo dze si woƒe Mawu la alé dzi ɖe ƒo gblɔ be malé dzi ɖe ƒo awɔ nu adegoe gblɔ be mawɔ nu adegoe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo dze si woƒe Mawu abe wɔla ene, ame yiwo dze si woƒe Mawu abena ɖe nu yiwo katã le dziƒo, nu yiwo katã le anyigba dzia, eye wɔe. Mawu Ŋusẽkatãtɔa eye ame yiwo dze si woƒe Mawu, ame yiwo dze si woƒe Mawu bena Mawu Fofo la edze si eye wodze si mía Aƒetɔ Yesu Kristo eye wodze si yeƒe nya bena Mawu dɔ yeƒe tenuvi la ɖo ɖa bena ame sia ame, ame sia ame ke le to dzi, ame sia ame ke lé radio shivea, ame sia ame yi ke le yaʋala vovovowo dzi, ame yiwo le television dzi, ame yiwo le teƒe vovovo, Ame sia ame ke xɔe dzi se la matsrɔ̃ o, ke boŋ wòakpɔ agbe mavɔ. Ame yiwo dze si woƒe Mawu, ame yiwo dze si woƒe Mawu bena enye Mawu kɔkɔetɔ, Mawu kɔkɔe, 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 Mawu kɔkɔe, ame yiwo dze si woƒe Mawu bena Mawu ƒe didi ye nye be ame yiwo va Mawu gbɔ la, wola nɔ agbe le mɔsosroɖagba kple kɔkɔenyenye me le egbe ƒe xexe sia me. Wodze si woƒe Mawu bena woƒe Mawua ɖe menye bena ɖe anɔ wɔ nu vɔ̃ alo anɔ do taflatse na nu vɔ̃ wɔwɔ ao. Wonye bena ɖe enye Mawu ŋusẽkatãtɔ, enye Mawu kɔkɔetɔ. Eɖanye wole adzame o alo wole amewo dome o, womawɔ nu madzɔmadzɔ aɖeke o. Dukɔ yiwo dze si woƒe Mawu bena Mawu lɔ̃na dzɔdzɔenyenye, bena Mawu lɔ̃na kɔkɔenyenye, eye womagblɔ bena, Ah, Mawu yɔ dɔ nam ne mava yi subɔ Abosam. Medi be masubɔ Abosam, vɔa ŋusẽ mele asinye, afɔ mele asinye bena mate ŋu azɔ. Eya ta yɔ dɔ nam bena mate ŋu aƒu du nyuie ɖe awɔ dɔ na Abosam. Ame mawo medze si woƒe Mawu o. Mawu matsɔ yeƒe dɔyɔyɔ sɔ na wò abe wòe ayi ne nàva yi subɔ Abosam o. Mawu mate ŋu atsɔ hotsukpɔkpɔ na wò eye nàva yi zã gawòa asɔ va nɔ subɔ Abosam o. Ame yiwo dze si Mawu, wobe, Mawu yɔ dɔ nam, yɔ dɔ nam. Bena mate ŋu ayi mava yi fifi vi ɖe medi be mava yi fifi vɔa ee ee dɔme ɖe le ɖum yɔ dɔm yɔ dɔm bena mate ŋu atsi te ne mato zã me ne mate ŋu ava yi fifi ke mefina sã ah Mawu metsɔna yeƒe dɔmenyonyo nana mí Mawu matsɔ yeƒe dɔyɔyɔ sɔ na wò. Mawu matsɔ yeƒe ŋusẽ na wò bena nàvae subɔ Abosam o. Ame mawo medze si woƒe Mawu o. Vɔa ame yiwo dze si woƒe Mawu bena ɖe Mawu, enu yi ke Mawu nye, Mawu enye Mawu yi ke wònye tsɔ yi va yi, egbe sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Mawu metrɔna o. Mawu enye ŋusẽtɔ, Mawu enye kalẽtɔ, Mawu enye kɔkɔetɔ kple dzɔdzɔetɔ. Eyɔ dɔ ame yiwo xɔ yeƒe nya. Ame yiwo dze si yeƒe woƒe Mawua, woawɔ nu ade goe, woawɔ nu kple kalẽ. Nàtrɔ wò susu kple wò tame ɖe Mawu ŋuti. Biblia me ƒe Mawua lo, kɔkɔenyenye ƒe Mawua lo, dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu lo, nusiwo katã ƒe Mawu lo. Ame yiwo dze si woƒe Mawu, dziƒo ƒe Mawua ɖe, woawoe nye ame yiwo awɔ nu ade goe, eye woalé dzi ɖe ƒo. Gblɔ be, Fiẽ sia mawɔ nu ade goe. Fiẽ sia, gblɔ be, Malé dzi ɖe ƒo. Mawu ƒe ŋusẽ ƒe zɔɖeɖe na ame yiwo dze si woƒe Mawu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Pastor, eye fifia ne nyemedze si Mawu oa, Fifia, leke mawɔ? Ah, medzi be madze sii. Ɛhɛ, ye ŋuti tutututu ye míeva teƒea, ye ŋuti míle wɔ ɖoɖo ya ɖo. Ah, medzi be madze si Mawu, medzi be Mawu tsã nedze si. Nu ɖekae nye be ɖe wòya nàdze si Mawu, eye evelia nye bena Mawu tsã nedze si wò. Eye nègblɔ be azɔ nèlɔ̃ Mawu, azɔ nèɖo toe. Menye be zãme ɖeɖe koe o, vɔa le agbewò ƒe ɣeyiɣi mamlɛawo katã me. Enu yiwo katã nèdi be yeawɔ, nèdze si Mawu eye Mawu tsã dze si wò eye nàwɔ yeƒe lɔlɔ̃nua, nàwɔ nu ade goe. Mawu ƒe ŋusẽ aɖe zɔ le agbewò me. Amen. Gblɔ amen sesẽ ɖe. Enu tɔ̃ ye míle akpɔ le fiasi ya. Enu gbãtɔa ye nye mɔkpɔkpɔ ƒe dziɖoɖo alo Mawu dzilawo ƒe mɔkpɔkpɔ ƒe dziɖoɖo hena ɖeɖekpɔkpɔ kakaɖodzitɔe. Mɔkpɔkpɔ ɖe le mewò eye nèɖo dzi ɖe Mawu ŋuti. Ame yi le dzi Mawua, yeƒe dziɖoɖo ƒe mɔkpɔkpɔ bena xɔxɔ kakaɖedzitɔ nesu ye si. Xɔxɔ yi ke kakaɖedzi le eŋuti xoxoa le ta asiekelia me, eta ewolia mea, woɖo kpe edzi, numetoto yi ke woɖo kpe edzi, numetoto yi ke woɖo kpe edzi bena kɔkɔenyenye ƒe ŋusẽ, kɔkɔenyenye ƒe ŋusẽ nanɔ asiwò to ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo me. Ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo wole eteƒe, ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo wole eteƒe eye ne ŋɔŋlɔ kɔkɔea ge ɖe agbewò mea, ela wɔe be ŋusẽ la ge ɖe mewò, ela wɔe be nànye ame kako eye ŋɔŋlɔ kɔkɔea la wɔe be na gbɔdzɔgbɔdzɔ katã ado go le mewò. Nyateƒe yi ke kɔna ame ŋuti eye nyateƒe blibo yi ke le mía sia, ewɔnɛ bena míewɔna numetoto eye Mawu ƒe nya ŋɔŋlɔa evana eme le míaƒe agbe me. Ŋusẽ ƒe numetotowɔwɔ enu etɔ̃lia ye nye enu dzɔasuwɔwɔ yi ke anɔ edzi yim ɖaa le agbo me eye ŋkeke yi ɖe ŋkeke dzi, kwasiɖa yi ɖe kwasiɖa dzi esi nèkpɔtɔ ne dzesi Mawua eye nèle nyae, nègale dzesi, gale dzesi, nèle ɖe to le Mawu si dzedze mea. eye nèli ke le alea si dzedze mea, nu dzɔatsu alo nàwɔ nu ade goe ɖaa. Ame kɔkɔewo ƒe nu dzɔatsu wɔwɔ togbɔ be Kristo ƒe futɔa tsi tre ɖe wo ŋuti. Enu gbãtɔa ye nye Mawutsilawo ƒe mɔkpɔkpɔ dziɖoɖotɔe bena ɖeɖekpɔkpɔ kakaɖedzitɔ nasu wo si le kpukpui gbãtɔa me le Daniel ƒe agbalẽ ta asieke le Ahasuerus vi Dario, ame si tso Media ƒome me la, eye wotsɔ ɖo fiae ɖe Kaldea fiaɖuƒe la nu ƒe gbãtɔ me kpukpui velia kpukpui tɔ̃lia, ebe kpukpui velia, Le eƒe fiaɖuɖu ƒe ƒe gbãtɔ me la, nye Daniel melé ŋku ɖe agbalẽawo me. Ebe yelé ŋku ɖe agbalẽawo me. Exlẽ agbalẽa, Biblia yi ke le esi le sue si le ɣeyiɣi ma mea, Biblia ƒe akpa yi ke sue si abe Yeremia ƒe agbalẽa ene. Ese egɔme, exlẽ eye wòse egɔme bena ɖe eƒe ɖe la va yi, eƒe ƒe xexlẽme ɖe la va yi, eye Yeremia xɔe eye woŋlɔe da ɖi bena eƒe blaadre ava yi. Ƒe agbalẽa ƒe ƒe siwo nu Yehowa le kpɔ ne le dza do gbe ɖa eye nàdi Mawu eye Mawu aɖo to wò ɖe. Ele be nàdi nu yi woŋlɔ ɖe agbalẽa me. Nu kae woŋlɔ ɖe agbalẽa me? Kpɔ Yeremia ƒe agbalẽ ta blaeve-vɔ-asieke kpukpui ewolia ebe alea Aƒetɔ la gblɔ esi, Mate ŋu ado gbe ɖa atsi tre ɖe nya yi ke Mawu gblɔ ŋuti o. Ebe Yehowa be, Ne ƒe blaadre de na Babel vɔ la, ekema maɖo ŋku mia dzi. Ne ƒe blaadre de vɔ la, maɖo ŋku mia dzi. Ne ƒe blaadre de na Babel vɔ la, ekema maɖo ŋku mia dzi eye mawɔ nye nugbe nyui si medo na mi be magakplɔ mi ava teƒe sia. Mikpɔa, mímate ŋu amia míaƒe ŋkuwo, atu míaƒe towo, agblɔ be míle do gbe ɖa, míle do gbe ɖa, míle do gbe ɖa. Ame ɖewo yina to ŋuti atsi ŋdɔ anɔ do gbe ɖa, vɔ womese Biblia gɔme o. Ame ɖewo yina baliwo me, ame ɖewo yina avewo me, ame ɖewo yina Israel, eye ame ɖewo woyina Jordan eh, tɔsisi to, wodona gbe ɖa, do gbe ɖa, vɔ womenya nu yi ke nye Mawu ƒe nya o. Mawu ƒe nya ye kplɔna mí. Mawu do nugbe na mí bena yeawɔe. Egblɔ bena esime ƒe blaadre ade na Babel vɔ megbe la, maɖo ŋku mia dzi eye nya nyui yi ke megblɔ na mia, mawɔ ɖe edzi. Ema zi dziwò bena na be magatrɔ kplɔ mi gbɔ va miaƒe teƒe. Kpukpui wuiɖekɛlia, Yehowa be, Elabena menya tame si meɖo ɖe mia ŋu la. Ŋutifafa ƒe tame ye, eye menye dzɔgbevɔ̃e ƒe tame o, ne mana nuwuwu si miele mɔ kpɔm, nuwuwu si nèle mɔ kpɔm na la, míaƒe mɔkpɔkpɔ ɖe. Míɖo la tui ɖe Mawu ƒe nugbedodo dzi, míatui ɖe Mawu ƒe nya dzi, míaƒe mɔkpɔkpɔ ɖe. Míɖo la tui ɖe, o, nu kae wògblɔ nam o, nugbe kae wòdo nam o, nu ka biam wòle tso gbɔnye o, nu ka dim wòle be mawɔ, nu ka wòbe matsɔ nye asi, nye lɔlɔ̃, nye afɔ awɔ. Meɖo la nya nu ma bena Mawu ƒe yayra ne wòanɔ dzinye, ebe mɔkpɔkpɔ si miele mɔ kpɔm na la matsɔe ana mi, ebe miayɔm. Kpukpui velia, Daniel dze sii bena Mawu ƒe nugbedodoa wonɛ. Eyi ne wona nugbedodoa kɔa, menye be eze ɖeka zi ɖeka kɔa la va la va eme ye o. Ao, Daniel nya nya ma bena ebe ƒe blaadre, a ƒe blaadrea ne de vɔ kɔa, mehiã be míado gbe ɖa nui la dzɔa ne dzɔa. Ao, me nenema ye o. Daniel ya gblɔ bena ɖe ya mawɔe le Mawu ƒe nya la nu elabena Mawu gblɔe da ɖe bena ƒe blaadre ne de vɔ megbe la, miawo ya miayɔm. Ebe miayɔm, miayɔm, miado gbe ɖa nam, eye maɖo to mi. Eƒe yi ke wowɔ le Babilɔna, ne le le Babilɔna, eye nèle wɔ nu si gbe le ke Babilɔntɔwo wɔna ene, ne le va ɖo Roma le wɔna abe Romatɔwo ene, le le abe. kama ene. Ao, Mawu gblɔ bena ɖe ne ƒe blaadrea vɔ vɔ ɖe, enu yi mawɔa ye nye si, enu yi nawɔa ye nye si, miado gbe ɖa nam, miayɔm, eye nye la maɖo to mi. Kpukpui wuietɔ̃lia, miadim, eye miakpɔm, miadim, ame yiwo le dzi gbɔgaɖo dzi, ame yiwo le dzi xɔxɔ, ame yiwo le dzi dɔyɔyɔ, ame yiwo le dzi gaɖeɖe, ame, Mawu gblɔ bena ɖe, miadim eye miakpɔm, ne mieve nya bia tanye tso miaƒe dzi blibo me ko. Ne le dzim tso wò dzi blibo me, menye bena nalo Mawu dzim alé fon ɖe asi anɔ ƒo gem alo ava yi nɔ ava yi nɔ wɔ fefe gbakum anɔ fefe gbakum Mawu alo anɔ anɔ wɔ fefe anɔ awo me nenema ye o. Vɔa nayi Mawu ƒe ŋkume, ɔ Mawu, wò nya nye si, nugbe yi ke nèdoa nye si. Le be ƒe blaadre ne de vɔ la, bena míawo ya míatsi ye kpakple míaƒe dzi blibo, míaƒe tamesusu blibo, eye nègblɔ bena míakpɔ wò ne míebia tawò se tso míaƒe dzi blibo me ko. Kpukpui wuienelia, le kpukpui wuienelia, eye mana miakpɔm, Yehowa ye gblɔe, magaɖo mi tee, eye maƒo mia nu ƒu tso dukɔ siwo katã dome kple teƒe siwo katã menya mi ɖo ɖo, eye makplɔ mi agbɔ va teƒe si me na woɖe aboyo mi le la, Yehowa ye gblɔe. Yehowa ye gblɔe. Ema ye nye nu yi ke Daniel xlẽ. Enu ma ye wòɖo le yeƒe tame. Kpɔ mi be ebe mikpɔ nu yi ke Mawu gblɔ ɖa be wòkpɔ. Menye be megblɔ bena wòkpɔ mehiã be mado gbe ɖa o ɖe. Mawu ŋutɔ la wɔe. Mawu ŋutɔ gblɔe vɔ kɔa eyi ke Mawu ŋutɔ gblɔe kɔa ya egblɔe vɔ. Megahiã bena mado gbe ɖa o. Megahiã matrɔ dzi me o. Mehiã bena ma míado gbe ɖa o. Mehiã bena míatsi Mawu ƒe ŋkume o. Mawu ŋutɔ gblɔ nyawo katã vɔ. Awo. Mawu gblɔ bena ɖe ƒe blaadre ade. Ne ƒe blaadre ade vɔ la, wò ya nàɖo nane le tame eye nàdzi Mawu ƒe ŋkume, nàsɔ wò dzi sɔ ɖo Mawu dzi eye nàdzi Mawu, nàdzi kpakple wò dzi blibo. Eye ne le wɔe la, nye Mawu gblɔ be ye la yeaɖo to wò eye yeaɖe wò le aboyo me. Fifia Daniel, nu ka ŋutie wòdzi Mawu ƒe ŋkume? Daniel ta asieke Daniel ta asieke, mina míakpɔ kpukpui atɔ̃lia. Kpukpui atɔ̃lia egblɔ bena, Míewɔ nu vɔ̃, míeda ƒu, mile kpɔ ma, ema nye emeʋuʋu. Ema ɖe, eƒoe ɖe nu bena Mawu melɔ̃na nu vɔ̃ o, eye dukɔa, Yuda ƒe dukɔa le Babilonia ƒe anyigba dzia, woƒe nu vɔ̃ ye kplɔ wo va yi do ɖe teƒe ma. Enu vɔ̃, nu dziŋɔ yi ke me nèlea, míaƒe nu vɔ̃woe he mí sɔ va eme. Wo katã wowɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hã wotim. Ele eme ʋum bena míewɔ nu vɔ̃, míewɔ nu vɔ̃ eye míeda ƒu eye míewɔ nu tovo, míese to eye míeƒo asa na wò sewo kple wò ɖoɖowo. Kpukpui adelia, kpɔe ɖa le kpukpui nyilia me, kpukpui nyilia, egblɔ be, Aƒetɔ, mía kple míaƒe fiawo, míaƒe amegãwo kple mía fofowo, mí ame siwo wɔ nu vɔ̃ ɖe nuwò la, mía tɔe nye nukpe. Ele eme ʋu kpakple dzi gbagbã. Ebe ne mía míawo kpakple mía fofowo kple míaƒe fiawo, míawoe wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutiwò. Eye ne le va Aƒetɔ la gbɔ, eye nègblɔ be, Aƒetɔ, èwòe do nugbe nam le, èwòe do nugbe nam alea, eye nàva yi nɔ te abla abɔ le megbe dome abe, A, mehiã be mawɔ naneke o, mehiã be madze agbagba o, mehiã bena masɔ ɖokuinye sa vɔ o, mehiã be maʋu naneke me o, Mawu ŋutɔe gblɔ be yeawɔe. Oo, ele be nàʋu nu vɔ̃wo me, ele be nàtrɔ le nu vɔ̃wo yome, eye ele na wò be nàtsi Aƒetɔa ƒe ŋkume le ɣeyiɣi ɖoɖoa dzi. Kpɔ kpukpui ɖekɛa le kpukpui ɖekɛlia me. Israel blibo la da vo, da wò nufiamewo dzi. Kpɔ Daniel ɖa la, gbedodoɖa ƒe mɔ nyuietɔe ya. Menye be nàva gblɔ be, Ah, Mawu, nyemenya nu ka le dzi be mawɔ, nu ka le be mawɔ. Ao, le míaƒe nu vɔ̃ ta ye, le míaƒe dzidadawo ta ye. Egblɔ be Israel wɔ nu vɔ̃ ɖe nuwò eye Israel blibo la da wò nufiamewo dzi eye wote ɖe aga hegbe wò gbesese. Eya ta fiƒode kple atam siwo woŋlɔ ɖe Mawu ƒe dɔla Mose ƒe Sea me la va mía dzi, elabena míewɔ nu vɔ̃ ɖe nuwò. Elabena míewɔ. Míewɔ nuka hã? Elabena míewɔ nu vɔ̃ ɖe nuwò. Fifia eme kɔ, eme kɔ petepete bena ne be ɖeɖekpɔkpɔ asu asiwòa, nane li nàwɔ le ɖo la ʋu nu vɔ̃wo me nàgbe nu ɖa le wo gbɔ. Nenye be gbugbɔgaɖo te agasu asiwò, kpɔ vi bubu, vi bubu, evi ŋutsu bubu, vi nyɔnu bubu, megbedela ma, nenye be Mawu agbugbɔ aɖo wò te la, bena Mawu ƒe ŋutifafa nage ɖe agbewò me, eye Mawu ƒe dɔmenyonyo kpakple yeƒe ɖeɖekpɔkpɔ nasu asiwò, bena ele be nàtrɔ gbɔ va, bena ŋkɔ nagbɔ va agbegbalẽa me ɖe. Le kpɔnu yi ke Daniel wɔa, enu ma hiã bena nàwɔ. Mate ŋu anɔ wɔ ayemenu alo ame manyaɖe le Mawu ƒe ŋkume ao. Emɔnu nyuietɔa ye nye si bena nàʋu eme eye nàʋu eme eye nàgbe nu ɖa le egbɔ eye Aƒetɔ akpɔ nublanui na wò. Mebe ɖe Aƒetɔa akpɔ nublanui na wò. Enu yi wògblɔ le Kronika ƒe agbalẽ evelia ta adre kpukpui wui enelia Kronika ƒe agbalẽ evelia ta adre kpukpui wui enelia ne nye dukɔ ne eye nye dukɔ si nu woyɔ nye ŋkɔ ɖo la bɔbɔ eɖokui, wòdo gbe ɖa eye wòdi nye ŋkume eye wòɖe asi eye wòɖe asi le eŋuti. Mɔnu ɖeke meli bena nàkpɔ ɖeɖe o ɖe. Mɔnu ɖeke meli be nàgblɔ be a ee medze si menya emɔ nyuietɔa bena makpɔ ɖeɖe. Ao, emɔ xaxɛa yi ke kplɔ ame ge ɖe agbe mavɔ me ye nye be Do dzesi be nu vɔ̃ lae nènye. Ele na wò bena ɖe nàdze si bena ɖe wò ŋutɔ agbagba yiwo dzem nèle bena yeasɔ nu tsɔ yeƒe vodadawoa, o, o, agbagbadzedze mawo mate ŋu ana wò ɖeɖekpɔkpɔ o, mate ŋu ana wò xɔxɔ o. Gake la, enu yi Aƒetɔa xɔna, Aƒetɔa gblɔ be ɖe be enu yi ale yi emɔ yi dzie miesɔna tsɔtsɔke nana ame lea ye nye si bena ɖe emɔ yi dzie yeɖena ame ɖe le abosam si me eye amea va trɔ zuna yeƒe via emɔnu ma dzie egblɔ bena ɖe mɔnu ya dzie matsɔ nu vɔ̃ sɔ ke wò le eye mana wò vovo lo le nye Israel viwo le nye Togo viwo le nye Nordtɔwo le nye Sudtɔwo ne nye dukɔ nye dukɔ sɔlemedela yi ke ŋuti woyɔ nye ŋkɔ ɖo, bɔbɔ eɖokui, eye wòdo gbe ɖa, eye wòdzi nye ŋkume, eye wòɖe asi le yeƒe mɔ vɔ̃ ŋu la, ekema mase le dziƒo, eye matsɔ woƒe nu vɔ̃wo ake wo. Ne bɔbɔ eɖokui lo, ne bɔbɔ eɖokui, eye wòtrɔ eɖe asi le eŋuti, eʋu eme eye wòɖe asi le eŋuti la, ebe mase le dziƒo, matsɔ woƒe nu vɔ̃wo ake wo, eye mayɔ dɔ woƒe anyigba. Tsɔtsɔke ava na wò la, mebe dɔyɔyɔ ava na wò to esime nètrɔ tso nu vɔ̃ yome me. Enu yi nèwɔna sã, teƒe yiwo yeyina sã, ava yi nɔ nuwo, ava wɔ ahasi, awɔ matre, awɔ gbevu, awɔ nu baɖabaɖabaɖa mawo, nàtrɔ le agbe vlo baɖabaɖa ma yome eye nàgblɔ be, Aƒetɔ, metrɔ dzi me. Aƒetɔ, metsɔ ɖokuinye na wò. Aƒetɔ, nyemagayi, nyemaganɔ agbe ma ke o. Ɖeɖekpɔkpɔ ava na wò. Xɔxɔƒle ava na wò. Ɖeɖekpɔkpɔ asu asiwò eye dɔyɔyɔ akpe ɖe ŋuti na wò. Lododo ta blaeve-vɔ-enyi, lododo ta blaeve-vɔ-enyi kpukpui asiekelia, lododo ta blaeve-vɔ-enyi kpukpui asiekelia. Woale gblɔ be wòkpɔ nya nya ma dzimetɔtrɔwo nye meti. Ame si ɖe to ɖa be yemase se o la, yeƒe gbedodoɖa hã enye nunyɔnu. Ebe wòkpɔ dzimetɔtrɔa nye meti asu kpɔ dɔyɔyɔ ŋuti eme vae. O, nya yayra ŋuti eme vae. Menye be o nu sia nu sɔgbe ʋe. Mawu enye ŋusẽtɔ, enye kalẽtɔ eye Mawu metsiana ame me o. Mawu metsiana ame me o. O, dzimetɔtrɔ ƒe nya ya le be wòkpɔ nye meti be mase nye mekpɔ dzi. Ebe ame yi to ebe ame si ɖe to ɖa be yemase se o la, yeƒe gbedodoɖa ke hã nye nunyɔ. Ame si sɔ nu tsɔ yeƒe vodada dzi la madze edzi nɛ o. A Enutsɔtsɔ vodada dzia enye ayemenuwɔwɔ. Ema nye ayemenuwɔwɔ. Lele do ɣli aleluya, eme, aleluya, eme. Eye wodzena agbagba be yewole do aɖe yeye gɔ̃ hã ʋu nu vɔ̃wo me. Trɔ le nu vɔ̃a me. Trɔ le nu vɔ̃a yome. Mate ŋu ava wɔ ahasi, ava wɔ matre le ŋdɔkutsu me vɔ, ava yi da alakpa le ɣetrɔkpa dzi vɔ. Nèbu fɔ ma le gblɔ busunya ɖe Mawu ŋuti eye fiẽsi va ɖo xɔa le sɔ nu tsɔ ya dzi saa eye nètɔ ɣli dzi Mawu nye ya loo. Ao ɖe mekpɔ va ɖo o. Ne le va agba kple wò dzi blibo. kpakple wò susu kpakple wò dzi blibo eye nèʋu nu vɔ̃ ma me eye nègbe le nu vɔ̃ ma gbɔ ame yi ke ʋu eme eye wògbe nu le egbɔ la ame ma woakpɔ nublanui nɛ Mawu akpɔ nublanui na wò Mawu atsɔe ke wò míatrɔ gbɔ va Daniel ƒe agbalẽa me Daniel ta asieke Daniel eɖo le Mawu ƒe ŋkume eye eʋu dukɔa ƒe nu vɔ̃ me aʋu nu vɔ̃ le Mawu ƒe ŋkume ele kpɔ mɔ na Mawu bena Mawu ƒe yayra neva ye dzi Mawu ƒe yayra neva egbea kple dukɔ la dzi eye gbugbɔ gaɖo te le aboyo mea wa Mawu aɖe wo. Míakpɔ enu yi ke dzɔ azɔ. Dɔla va ɖo, dɔla va ɖo bena yeaɖe nua gɔme nɛ bena ɖe ebe ƒe blaadrea ewu enu. Nenye be Mawu ɖo wò gbedodoɖa ŋuti bena ɖe wòawu vo nawu le wu vodada nu bena ɖe Mawu emeʋu ƒe gbe yi ke nèdo ɖa eye nèdi Mawu ƒe ŋkumea, Mawu ɖo ŋuti na wòa, enu ɖeka yi ke wowɔna, ewu etutuna dzidadawo tso Biblia gblɔ, Yesu gblɔ bena kɔ, ewu enu vɔ, ne le ʋu eme eye nègbe nu ɖa le egbɔ, tsɔtsrɔ̃ kple tohehe kpakple nu vɔ̃ ƒe metsonuawo katã, egblɔ be ewu enu vɔ. Eye evelia ye nye be a nu vɔ̃ nu atso nu vɔ̃ nu atso nu vɔ̃ wɔwɔ nu atso ne be Mawu ɖo wò gbedodoɖa ŋuti ɖe Kristo Mesia eye wɔna be nu vɔ̃ nu tsona le agbo me eye enu yi nèwɔna tsã la magawɔ elabena Mawu ƒe amenuveve su asiwò. Mawu ɖo to wò gbedodoɖa, etsɔ nu vɔ̃ sɔ ke wò eye etso nu vɔ̃ wɔwɔ nu eye nàlé avuléle ava le wò kpakple Mawu dome. Ne le do gbe ɖa le mɔ nyuietɔa dzi, ne be nèʋu eme eye nèkpe ɖa le nu vɔ̃wo gbɔ, ne le dzi Mawu ƒe ŋkume abe aleke Mawu ɖoe anyi le Biblia me la, avuléle vana le wò kpakple Mawu dome. Eye enelia, bena atsɔ dzɔdzɔenyenye mavɔ va. Azɔ nèdo gbe ɖa, nèʋu eme eye nèkpe ɖa le nu vɔ̃wo gbɔ, nèdzi Mawu ƒe ŋkume. Mawu, mekpɔtɔ le afi ya ao. Ebe tsɔ agbewò kpakple dzɔdzɔenyenye ƒe agbenɔnɔ sɔ ɖo Mawu ƒe ŋkume eye nàdzi Mawu ƒe ŋkume le mɔnu nyuietɔa dzi bena Mawu ƒe nyagblɔɖiawoa woatre nu le agbewò me eye wòava eme le agbewò me eye Aƒetɔa asi ami na wò. Dzɔdzɔenyenye kpakple kɔkɔenyenye awɔe Mawu awɔe be agbewò anye agbe kɔkɔe eye na mina míakpɔ Mateo ta gbã kpukpui blaeve vɔ ɖekɛlia Mateo ta gbã kpukpui blaeve vɔ ɖekɛlia egblɔ le kpukpui blaeve vɔ ɖekɛlia me adzi ŋutsuvi eye nàyɔ yeƒe ŋkɔ be Yesu elabena eyae la ɖe yeƒe dukɔ la tso woƒe nu vɔ̃wo me. Ye nye avuléla yi ke ŋutie Daniel ƒo nu ƒo tsoa ye nye Mawu ƒe tenuvi la, Mawu vi la yi ke Nàyɔ yeƒe ŋkɔ be Yesu, elabena eya la aɖe yeƒe dukɔ tso woƒe nu vɔ̃wo me. Nenema nu ma ŋuti wòva ɖo. Menye be eva bena asɔ nu tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo dzie bena a a migayi nu vɔ̃ wɔwɔ dzi ao. Ne nenema ya ke yeƒe vava ƒe taɖodzinua mekpɔ eme vava o. Daniel gblɔe na mí va yi vɔ. Taɖodzinu yi ke ŋuti wòva ɖoa, ye nye be aɖe yeƒe dukɔ tso woƒe nu vɔ̃wo me. Daniel ta wo. Daniel ƒe agbalẽ ta amewo. and make Jesus the Lord of your life, it says, and that and shall believe Ebe ame si ke xɔ ye ame si ke xɔe si elabena ne elabena ne eʋu eme kple wò nu bena Yesu ye nye Aƒetɔ la eye nèxɔna sena tso dzime bena Mawu fɔ eyama ɖe tsitre la tso ame kukuwo dome la akpɔ xɔxɔ. Kpukpui asiekelia ma kpukpui ewolia elabena wotsɔa dzi xɔna sena hena dzɔdzɔenyenye. Mi mexɔe sena eye miaganɔ kɔ gbegblẽ ɖo me o. Nenye be nègblɔ be yekpɔ ɖeɖe, tsã la nèle kɔ gbegblẽ ɖo me, nèle nu vɔ̃ me. Azɔ yi ke nèxɔ Mawu dzi se, nèxɔ Yesu Kristo dzi sea, nu vɔ̃ megale agbewò me o, kɔ gbegblẽ ɖo megale agbewò me o. Ebe kpukpui ewolia me, elabena wotsɔa dzixɔne sena hena dzɔdzɔenyenye, eye wotsɔa nu ʋua eme hena agbexɔxɔ la. Kpɔ kpukpui wui etɔ̃lia. Kpukpui etɔ̃lia gblɔ bena, Elabena ame sia ame si ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ la, woaɖee. A sinner, and because of God, and who I say tonight, seeking and making up your mind, the Lord Na de Jesus nugble Christ eye died nawɔ for me tsatsa so that bena all Yesu my Kristo ku sins le can be tanye washed bena away. nu vɔ̃nyewo And katã then woaklɔ wo dzo with that, eye you become kpakple ready esia la for the nasɔ gbe salvation of the Lord. na I'm looking at Aƒetɔa number ƒe two xɔxɔ. here. Enu velia kpɔm mele azɔ, enu velia le afia. In of Daniel. Look at this, the confirmed experience of sanctifying strength by the authoritative Ŋɔŋlɔ kɔkɔea ƒe tɔtete ƒe ŋusẽ yi ke ŋuti wokɔ. Ɖoƒe velia mawunya ƒe akpa velia ye míele. Salvation, regeneration, the strength of the Lord. When you asking Ɖeɖekpɔkpɔ them, gbugbɔgadzi make up your mind. ke ne If you bia tso are the Aƒetɔa only gbɔ wɔ person in the nyametsotso. whole Nenye world, be wò ɖeka pɛ ko nye amegbetɔ yi ke le Christ xexe ya mea, for you. Kristo And aku le because tawò of koe. that, Le you esia keep your ŋutia, faith on the Lord nàtsɔ by wò yourself. ŋkume And aɖo I, Aƒetɔa dzi le wò Daniel, ŋutɔ ɖokuiwò alone si saw the loo. vision, Ebe but nye the men Daniel that were with me meɖoe saw not bena the vision, mati Mawu but ƒe a great ŋkume. quaking fell upon them, so that they fled to hide Kpukpui wuiɖekɛlia ta themselves. asieke, Look at Israel verse 11 there. kpukpui In verse wuiɖekɛlia, 11, kpukpui and he wuiɖekɛlia le said Daniel ƒe unto agbalẽ me, ta it's asiekelia me. personal, E it's eta wo personal, ebe personal egblɔ nam, way in egblɔ here nam, that egblɔ the nam. Lord Ame ŋutɔ ame brings the ɖokui ƒe revelation gbesɔsɔ, and ame the ŋutɔ Lord ame ɖokui ƒe brings the dzadzraɖo. promise and the Aƒetɔa Lord na brings the ɖeɖefia, condition Aƒetɔa esɔ of the blessing nugbedodoa of na, the Lord. Aƒetɔa If sɔ you hold ɖoɖoa on sɔ to de that, asi eye personally nàku by ɖe eŋuti. yourself. Wò And he ŋutɔ said le unto me, ɖokuiwò O si nàku ɖe Daniel, eŋuti a man eye ele greatly gblɔ be, O beloved, Daniel, when you set your mind Mawu on ƒe God, ame upon God, lɔ̃ your love of ame God, ne ne and le when gblɔ you be say, ne I yelɔ̃ don't want to Mawu know eye any ne other gblɔ be thing, nyemedi all be I know manya nu is bubu God, aɖeke o, enu my yi menya creator, ye koe nye Mawu, redeemer. nye I don't want wɔla, to be nye submissive ɖela. to any Nyemedi other be thing, to mabɔbɔ ɖokuinye society alo masɔ or to ɖokuinye sɔ de sin asi or na to nu bubu aɖeke Satan. o. All Nyemasɔ the ɖokuinye da authority na I xexea know me o. is only the Atsekpakpa authority of ɖeka yi ke God. nye ame God dzesia will not ye koe because nye you Mawu ƒe exalt him. And atsekpakpa. because Mawu you doe elevate elabena him. wò ya And nèdo because Mawu you aɖe dzi say ta. he is Elabena the nèle only gblɔ be Mawu one ɖeka I know. pɛ I ye don't koe nye want to ame know yi any nèdze si. circumstance. I don't want Nyemedi to bena know ɖe any madze so-called si friend. I e don't e want e to e know e any nu doubter. ŋutsu All I alo know a is the ame God naneke of o. Enu heaven ɖeka who yi has ke given menya me ye nye this dziƒo word, ƒe and I'm Mawu going to yi be ke tsɔ obedient to his e word. yeƒe You nya sɔ become nam. greatly Maɖo to beloved in the awɔ ɖe sight yeƒe of the nya Lord. dzi. Le Understand Mawu the ƒe ŋkume words la, that I nànye speak ame unto thee and stand ame upright. bubume You're going to receive kpukpui from the Lord, wui stand naxɔ. upright, for Eye unto woye wogblɔ thee nam have bena, I now wò Daniel, said, ame and malɔ̃ when ame he had malɔ̃nugbɔa, spoken the lé to word, ɖe nya this si word gblɔ unto ke me mala na was wò la nu good eye strength. And nàtsi then he tre tells ɖe us in tewòƒe elabena azɔ wodɔm Then ɖe said gbɔwò. he Eye unto me, esi Fear wogblɔ not, nya sia nam la, Daniel, when metsi you have tre ɖi repented, hele fear not. dzodzom When you nyanyanyanya. Ne believe le on trɔ the Lord, dzimea, fear Biblia be not. mègavɔ̃ When you o. pray Ne to le the xɔ Mawu Lord dzi with sia, great Biblia be mègavɔ̃ o. expectation, Ne le fear le not. gbe dom ɖa na Mawu kpakple mɔkpɔkpɔ gãtɔa, ebe mègavɔ̃ o. Nenye be nèsɔ wò susu kpakple wò dzi katã sɔ ɖo Mawu dzi la, ebe mègavɔ̃ o. Kpukpui wuievelia, ebena eye wògblɔ na bena, Daniel, mègavɔ̃ o, elabena tso gbe si gbe nèdi tso dzi me be yease nya gɔme eye nètsi nu dɔ le Mawu ŋkume la, wose wò nyawo. Fiẽ sia, esi nàtsi tre eye nàwɔ mo yi dzi ɖe dziƒo eye nàdo gbe ɖa na dziƒo ƒe Mawu, kɔkɔenyenye ƒe Mawu, dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu, nuteƒewɔwɔ ƒe Mawu, Mawu yi wɔna nuteƒe na yeƒe nya. Ɣeyiɣi si me nàtsi tre eye nàkɔ asi yi dzia, dziƒo la kpɔ wò. Mebe le ɣeyiɣi ma mea, dziƒo aɖo ŋuti na wò. Ebe wose wò nyawo, wose wò nyawo, eye nye la meva. Es, wose wò nyawo, eye wò nyawo dzie mezɔ ɖo va kpukpui wuienyilia, kpukpui wuienyilia tete. Nɔnɔme si ɖi amegbetɔ la gaka asi nunye. Tete nɔnɔme si ɖi amegbetɔ la gaka asi nunye. Esi nèkpɔtɔ le te le afi ma eye nèle gbea dom ɖa eye nèɖo dzi ɖe Mawu ŋuti eye mɔkpɔkpɔ ya le mewò ɖe Mawu ŋuti eye nèle dzi be yeawɔ numetoto, Mawu ƒe ŋusẽ ƒe numetoto le agbewò me. Ele gblɔ bena, Tete nɔnɔme si ɖi amegbetɔ la gaka asi nunye, eye wòdo ŋusẽm. Kɔkɔenyenye ƒe ŋusẽdoame kpɔ kpukpui wuiasiekelia, kpukpui wuiasiekelia hegblɔ bena, Ame malɔ̃nugbɔa mègavɔ̃ o. Nuwò nefa, se nu, eye nàlé dzi ɖe ƒo. Eye esi wòƒo nu kplim la, agbe ɖo nunye. Megblɔ bena, Nye Aƒetɔ neƒo nu. Ame yiwo le aʋa wɔm tsi tre ɖe Mawu ŋuti, wole nya hem ɖe Mawu ŋuti. Kristo yi ke ho aʋa, Kristo yi ke sɔ ŋutifafa vɛ na mía, woho aʋa ɖe eŋuti. Ŋutifafa mele wo si o, ŋutifafa mele wo si o. Vɔa ame yiwo trɔ, ame yiwo trɔ dzime, ame yi ke xɔ Mawu ƒe nya dzi se. Megblɔ be nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu, wò ya wòe ke le to dzi ɖe, nuwò nefa la, ŋutifafa nye tɔwò. Nègbe nu ɖa le agbe vlowo katã gbɔ. Nègbe nu ɖa le dzrewɔwɔ, amezuzu, kelelia, nègbe nu ɖa le egbɔ eye nèbɔbɔ ɖokuiwò na Aƒetɔa blibo. Ŋutifafa nenye tɔwò. Wòe sɔ ɖokuiwò ɖo anyi bena masubɔ nye Mawu. Ŋutifafa nenye tɔwò. Like le Aƒetɔ la me. Eye esi wòƒo nu kplim la, agbe ɖo menye, agbe ɖo menye, agbe ɖo menye. Megblɔ bena nye Aƒetɔ neƒo nu elabena edo ŋusẽm, elabena edo ŋusẽm. Kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛlia, kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛlia me ke Magblɔ nu si woŋlɔ ɖe nyateƒegbalẽ me la na wò. Ame aɖeke ebe magblɔe na wò. Ebe magblɔe na wò. Enu yi woŋlɔ ɖe nyateƒegbalẽa mea, magblɔe na wò. Leke Mawu ƒe yayra yi wòɖo na wòa ava na wò to nyateƒe ƒe nya me ye, to ŋɔŋlɔ kɔkɔe ƒe nyateƒea me ye. Tete ɖe le ŋɔŋlɔ kɔkɔea si. Le dzi be yeakpɔ ɖeɖea, ele ŋɔŋlɔ kɔkɔea me. Le dzi be yeakpɔ kɔkɔenyenyea, ele ŋɔŋlɔ kɔkɔea me. Le dzi be yeakpɔ dɔyɔyɔ to Mawu ƒe nya me ya, ele ŋɔŋlɔ kɔkɔea me. Le dzi bena ɖe yayra yiwo katã nye Mawu tɔ asu asiwòa, ne be Mawu ƒe gbɔgbɔ va ɖo eye Mawu ƒe gbɔgbɔ zã nya ɖe edziwò dzia ye wòva na me. Mina míakpɔ Yakobo ƒe agbalẽtagba kpukpui wuienyilia wuienyilia ebe le eya ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu ta la, wòtsɔ nyateƒe nya la dzi mí. Dɔla le gblɔ na Daniel bena ɖe maɖe nu ɖe gɔme na wò, maɖe nyateƒea, ŋɔŋlɔ kɔkɔea ƒe nyateƒe me na wò. Wobe wodzi mí le nyateƒe la me. Míexɔ gbɔgadzi, míetrɔ dzime to nyateƒe nya la me. Wodzi mí bena míanye yeƒe nuwɔwɔ ƒe nugɔgbetɔ, ƒe nugɔgbetɔ. Le fifia dɔyɔyɔ aɖe, leke dɔyɔyɔ vana ɖo? To ŋɔŋlɔ kɔkɔea mee. Ɖeɖekpɔkpɔ evana to ŋɔŋlɔ kɔkɔea ƒe nyateƒe me. Eye egblɔ be eyɔ dɔ mí katã, eyɔ dɔ ame yiwo katã le dɔ lém. Eye míeva Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiadre kpukpui wuiadrelia, Yohanes ta wuiadre kpukpui wuiadrelia, wɔ wo kɔkɔe. Ɖeɖekpɔkpɔ tona ŋɔŋlɔ kɔkɔea ƒe nyateƒe me ye dɔyɔyɔa tona ŋɔŋlɔ kɔkɔea ƒe nyateƒe me. Kɔkɔenyenya etona ŋɔŋlɔ kɔkɔea ƒe nyateƒe me vana ye wɔ wo kɔkɔe le nyateƒe la me. Wò nya la enye nyateƒe. Ne nyateƒea va ɖo mía gbɔ ye míexɔ nyateƒe ma ye míedo gbe ɖa le nyateƒea nu ye míetsɔ mía ɖokui sɔ sa vɔ na Mawu, míesɔ mía ɖokui sɔ na Mawu le nyateƒe ma nua, ɖeɖekpɔkpɔ vana, dɔyɔyɔ vana, kɔkɔenyenye hã vana. Mina míakpɔ Dɔwɔwɔwo ta blaeve, Dɔwɔwɔwo ta blaeve, kpukpui blatɔ̃ vɔ eve, Dɔwɔwɔwo ta blaeve, kpukpui blatɔ̃ vɔ eve. Eye azɔ la, nɔviwo, metsɔ mi de Mawu si me kple yeƒe amenuveve nya la me, ame si ate ŋu atu mí eye wòana domenyinyi mí ɖe ame siwo katã ŋuti wokɔ la dome. Leke míetsina, leke míete ŋu ɖena alɔ, leke míete ŋu lina ke le Mawu me, ye míenɔna dɔ lãmesẽ me, eye míenɔna kɔkɔenyenye mo, ele Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me bena, ele gblɔ bena, Enya nutete le esi bena wòatu mi. Eye ne aŋutrɔwo va, ne gbɔgbɔ vɔ̃ va, leke míeɖuna dzi o? To Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea ƒe nyateƒe me ye Nyaɖeɖefia ta wuieve, kpukpui wuiɖekɛlia, Nyaɖeɖefia ta wuieve, kpukpui wuiɖekɛlia, woɖu wo dzi to Alẽvia ƒe ʋua me kpakple woƒe ɖaseɖiɖi ƒe nya la me. Le ɖo la lé Mawu ƒe nya ɖe asi, le ɖo la xɔ nya dzi si, le ɖo la xɔ nya eye nàɖe nya gblɔ eye wò ŋutɔ nènyae bena Mawu ɖo yeƒe nya ɖo bena enya la awɔ yeƒe dɔ. Nenema míekpɔna dziɖuɖu le le dzi ɖu ge le Yesu be ŋkɔ me. Mina ne míakpɔ Romatɔ ƒe agbalẽ ta wuieve, Romatɔ ta wuieve tso kpukpui gbã kple evelia, Romatɔ ta wuieve, ebe mexlɔ̃ nu mi nɔviwo to Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ me bena miatsɔ miaƒe ŋutilãwo awɔ vɔsasa gbagbe si ŋuti kɔ, si dze Mawu nu, esi anye miaƒe mawusubɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ. Eye migana miaƒe anyinɔnɔ naɖi xexe sia me o, hafi mitrɔ miaƒe nɔnɔme to miaƒe tamesusu ƒe yeyewɔ me boŋ, nàsɔ ɖokuiwò na Mawu abe ale yi ke Mawu ƒe nya gblɔe na wò. Nenemae nànya Mawu ƒe lɔlɔ̃nu eye nànɔ te ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nua me eye agbewòa anye ŋusẽ ƒe agbe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Egblɔ le kpukpui velia me, kpukpui velia me egblɔ bena, eye migana miaƒe anyinɔnɔ naɖi xexe sia me o, hafi mitrɔ miaƒe nɔnɔme to miaƒe tamesusu ƒe yeyewɔwɔ me boŋ, bena miadzro nu si nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, miadzro nu si Mawu ƒe nya. Xexea me mebɔbɔ eɖokui na Mawu ƒe nya o. Woate ŋu ayi tsɔtsi faa, woate ŋu awɔ ɖe eh, Christmas dzi kple tɔtɔwo, vɔa Mawu ƒe nya ya la, Mawu ƒe nya menye woƒe agbe ƒe ŋusẽ o, gake wò ya nèva dutoƒo mɔnyakaka, wò ya nèle to dzi eye nèsɔ agbewò na Aƒetɔa eye mèdi bena agbewòa negasɔ gba kple xexe sia me o. Migana miaƒe anyinɔnɔ naɖi xexe sia me tɔ o, ke boŋ mikpɔ trɔtrɔ to miaƒe tamesusuwo ƒe yeyewɔwɔ me, bena mianya nu yi ke nye enyo le Mawu ƒe ŋkume eye wònye yeƒe lɔlɔ̃nu. Mawu ƒe nya awɔ dɔ ŋusẽtɔe le agbewò me. Medzi be ame naɖe agbe neganɔ eme wu ema. Marko ƒe agbalẽ ta wuiade, Marko ta wuiade, Marko ta wuiade, kpukpui atɔ̃lia, eye wògblɔ na wo bena mixe ɖe xexe la katã me eye miɖe gbeƒã nyanyui la, nyanyuia, nyanyuia, nyanyuia. Nu kae nye nyanyuia o? Trɔ dzime eye nàxɔ Mawu dzi se. Nyanyuia ye bena trɔ le nu vɔ̃wo yome eye nàva ɖela gbɔ. Ema nye nyanyuia. Nu kae nye nyanyuia o? Nyanyuia nye bena ɖe trɔ le Satana yome eye nàtrɔ ɖe Mawu ŋuti eye avuléle ava wò kpakple Mawu dome. Nu kae nye nyanyuia o? Nyanyuia nye bena ale gbegbe Mawu lɔ̃a xexea me bena wòtsɔ ye ŋutɔ yeƒe tenuvi hena bena ame sia ame yi ke xɔa edzi se la matsrɔ̃ o ke boŋ wòakpɔ agbe mavɔ. Nyanyuia ye ma le afi ma. Nyanyuia ye nye be. Eƒe ŋɔŋlɔ le English gbe mea, ebe Mawu, Mawu ɖeka pɛ, Mawu ɖeka pɛ, Mawu ƒe tenuvi, Mawu ƒe tenuvia. Ne le xɔe dzi sia nakpɔ agbe mavɔ, agbe mavɔ. Ale gbegbe Mawu lɔ̃a xexea me bena wòtsɔ ye ŋutɔ yeƒe tenuvi hena bena ame sia ame ame sia ame yi ke le eye ɣetoɖoƒe, ɣedzeƒe, dziehe, miehe, ame sia ame le Afrika ya enye ameyibɔa alo enye yevoa, ame sia ame le afi sia afi le sia yi le dzidzime sia dzidzime me bena ame sia ame yi ke xɔ nya la dzi se, ame sia ame yi ke xɔ Mawu ƒe tenuvia dzi se la, matsrɔ̃ o, ke boŋ wòakpɔ agbe mavɔ. Wò ya mele tsɔtsrɔ̃ ge o sea? Gblɔ be nye ya nyematsrɔ̃ o. Nava ɖo. Eye Mawu bia tso asiwò me bena nàtrɔ le nu vɔ̃wo yome. Eye ne le trɔ ɖe Aƒetɔ la ŋutia, nàdze ŋgɔ Aƒetɔ la. Eye ame aɖewo li, wola ɖo to Mawu ƒe nya, eye wola trɔ le woƒe nu vɔ̃ yome, eye woatrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋuti bena ne ɖe wo. Emawo nye dukɔ yiwo matsrɔ̃, ame yiwo matsrɔ̃. Medo gbe ɖa be wò ya matsrɔ̃ o. Egblɔ le kpukpui adelia me ebe ame si ke xɔe se menye be ame yi ke xɔe se gbe ɖe gbe kpɔ va yi eye eye woxɔe se kpɔ egbatrɔ gbɔ va va yi le subɔ trɔ ame ame ma yo menye be ame yi ke xɔe se gbe ɖe gbe kpɔ eye eva zɔ mɔ yi ɖe kaka du ɖe me eye wòva yi ɖo afi ma eva yi de asi dzefefe me va yi de asi trɔ subɔsubɔ me va yi de asi ahasiwɔwɔ matrewɔwɔ me Enye be ame yi ke xɔ se le blema me eye eye eva le nɔ nu vɔ̃ ƒe agbe fifia menye be ao ebe ame yi ke xɔ se eye bena ɖe egbe egbe ƒe nyagbɔgblɔ ye exɔe se eye ekpɔtɔ lé eƒe dzixɔsea me ɖe asi ekpɔtɔ lé eƒe dzixɔsea me ɖe asi eye wògblɔ bena mexɔ aƒetɔa dzi se ɖaa ame si ke xɔe se eye wode Mawu tsi ta nɛ la akpɔ ɖeɖe, gake ame si ke mexɔe se o la, woabu fɔe. Eye le kpukpui wui adrelia me, le kpukpui wui adrelia me, ke dzesi siawo la kplɔ ame siwo xɔe se la ɖo. Gblɔ be nyea dzixɔsetɔe menye. Gblɔ be xɔsetɔ ye menye. Ebe dzesiwo la kplɔ xɔsetɔwo ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le nye ŋkɔ la me woanya gbɔgbɔ vɔ̃wo ado goe. Amen. Eye woaƒo nu kple aɖe yeyewo. Amen. Kpukpui nyilia, woalé dawo eye eye ne wono nu wuame hã la, mele wo si ge o. Woatsɔ woƒe asiwo aɖo dɔlélawo dzi eye woƒe lãme la wɔ ka? Woƒe lãme la sẽ. Fiesi ya lãwo me la sẽ. Mebe fiesi ya lãwo me la sẽ. Ɖo ŋku edzi yi ɖe Uganda elabena míele tso le Afrique du Sud ye míva to Zambia va to Malawi kafi míava ɖo Uganda. Nye gbea egbea va tso eye ɖeko meva le wɔ be mele ɖe kpa ene eye mele gblɔ bena ɔ ne le xɔe se ne le xɔ Mawu dzi se nakpɔ ɖeɖe. Ebe yele si eɖokui dzi bena gbea ne do vɔa gbea tso. Eye Bala, eh, Kalaba be pastora ekplɔ yewo ɖo enya ya gblɔm mele la ɖo ŋku edzi eye nyɔnu ɖe le afi ma eye evi nyɔnuvi nɔ esi eye vi nyɔnuvi ma yeƒe yeƒe teƒe nugodo teƒea ɖe meʋu nyuie o. Wa arurɔ kpakple nugodo keke wodzo tsakana yewo dona ye eye le Uganda ƒe du ma me nyɔnu ma le afi ma ye mele ɖe kpa le gblɔ nya mele xlɔ̃ vɔ agbea mele tɔ me be ne le xɔ Mawu dzi se Mawu la se wɔ gbedodo na le zã ya me ye koa mele si ɖokuinye dzi elabena mele dze agbagba Vɔ agbea mele to o. Ye le meva yi edzi megblɔ be Aƒetɔa le afi ya be yeayɔ dɔ ame sia ame, ame sia ame. Egbea le nenema vɔa, megblɔ be enu yi megblɔ eme bena ɖe meka aɖi kake le dziwò, kɔ asiwò yi dzi eye me egbe ma yi ke mele ɖiɖim krakrakra oa, ye metsɔ mie do gbe ɖa ye wotso yi aƒe me loo ye nu eke nu di koa ɖe Mawu wɔ dɔa laa. Mawu wɔ dɔa eye afi yi ke nugodo teƒea yi ke meʋu nyuie ɖe ne enugodoa la nɔ to oa, nu sia nu le eƒe teƒe. Mawu ƒe ŋusẽ le afi ya. Mawu ƒe nuwɔwɔ ƒe ŋusẽa awɔ dɔ le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Namibia. Wodzi ɖevia ye yeƒe aɖea tsi yame, aɖea tsi yame leke tagbasusuwo va le dze ɖe edzi le yi le gbɔ le yi le gbɔ eye wodze agbagba bena woawɔ dɔa ne aɖea netrɔ gbɔ va ɖevia ƒe nume vɔa edɔa ɖe womete ŋu wɔe o eye eye Namibia ƒe dukplɔla dukplɔha wodzi bena ɖe woakpe ɖe ɖevia ŋuti bena ɖe woate ŋu akpe woawɔ dɔa. Ɖevia ƒe aɖea tsi yame leke eye South Africa ƒe ɖɔkita gblɔ o mi mate ŋu awɔ nya ya ɖe mi mate ŋu awɔ dɔ le ɖevia menya eye wotrɔ gbɔ va woƒe dua me edɔa mete ŋu va yi dze dzi o elabena ɖɔkitawo yi ke woɖo dzi ɖe wo ŋutia ɖɔkitawo mete ŋu kpe dzi o ɖeviawo wogbatrɔ kplɔ ɖevia gbɔ va Namibia ƒe dua me. Eye wokaka nya le nyadzɔdzɔgbalẽwo me ye. Ebe pastɔ yi ke le dua me le teƒe ma ebe woneva bena Mawu ƒe ŋusẽ la ɖe zɔ le woƒe agbe me. Megblɔ nɔ fia sia be Mawu ƒe ŋusẽ la ɖe zɔ le agbewo me. Eye zã ma me, megblɔ bena, Mebe nukunu wa gbɔna na wò fifi laa, kɔ asi yi dzi, eye nàsɔ ɖeka sɔ da ɖe afi ke kuxia le na wò. Eye míemia míaƒe nukuwo, ye míegblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me, nukunu sia nuku, dɔyɔyɔ sia dɔyɔyɔ, gaɖeɖe sia gaɖeɖe yi ke dukɔ ya hiã be Mawu tsɔe na wo. Ye míegblɔ amen mamlɛtɔ. Dziƒo se gbedodoɖa, ŋku eye míeʋu leke ɖe aɖea yi ɖe nua me. Mebe ɖe ɖevia ƒe aɖea ge ɖe nu me eye nu sia nu ge ɖe eƒe teƒe tutututu. Lele Mawu ƒe asi kpɔ ge le agbo me. To Mawu ƒe nya dzi míekpɔ ɖeɖe, to Mawu ƒe nya dzi míekpɔ kɔkɔenyenye, to Mawu ƒe nya dzi míekpɔ dɔyɔyɔ. Nɔ te sese ɖe le Mawu ƒe nya dzi eye nàɖu dzi to Mawu ƒe nya dzia. Kpukpui blave, le kpukpui blavea egblɔ bena, Wo ameawo dzo yi, eye woɖe gbeƒã nya la le afi sia afi. Ke Mawu le dɔ wɔm kpli wo le ŋusẽ dom nya la. Ele ŋusẽ dom nya la, enya ye la, enya ye la. Mawu le dɔ wɔm kpli wo eye wole ɖo kpe enya dzi. Mawu ƒe nya, naxɔ nya la, nanɔ te ɖe nya dzi, eye Mawu awɔ ɖe eƒe nya dzi le agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpeɖoɖo nya dzi. Mawu ɖo kpe nya dzi kple dzesi siwo kpe ɖe nu la me. Azɔ míetrɔ gbɔ va Daniel ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ, ɖoƒe etɔ̃lia ye meva ɖo azɔ ye nye nudzɔatsu wɔwɔ ye anɔ edzi yim na ame kɔkɔewo ɖaa togbɔ be Kristo ƒe futɔa le ye ŋutɔ ɖokui ƒe lɔlɔ̃nu wɔm. Mawu eɖe fia bena esime Kristo ƒe futɔa ava, anye ŋusẽ ƒe ame ɖe, ame ɖokuinudzela ɖe. Ebe Kristo ƒe futɔa ema eva eye wòtsi tre. Kind what we preach, no matter what we read in the Bible, Meka nu yi ke míegblɔ, meka nu yi ke míexlẽ le Biblia me o, meka ale yi ke míetrɔ dzi me o. Ya la, ye ŋutɔ ɖokui ƒe lɔlɔ̃nu ye wòwɔna. Mewɔna Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, ye ŋutɔ ɖokui ƒe lɔlɔ̃nue. Ema nye Kristo ƒe futɔa ƒe gbɔgbɔ. Ele ame aɖewo me. Kpukpui wui atɔ̃lia, Ewɔ ye ŋutɔ ɖokui ƒe lɔlɔ̃nu, eye ema enye Kristo ƒe futɔa ƒe gbɔgbɔ, eye atsi tre le yeƒe ŋkume. Consumed. Look at verse 36. In verse Kpukpui 36, blatɔ̃ vɔ and the king adelia shall kpukpui do blatɔ̃ vɔ according to adelia his fia la own will, awɔ nu si according dze to enu his fia la own awɔ nu will. si dze Then, enu despite eye that will togbɔ bena the Antichrist, Kristo that he ƒe futɔa comes and ƒe he does lɔlɔ̃nu evil ma and he speaks awɔ ye blasphemy, ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu yet we anɔ kplɔ will busu do nyawo exploits. ete ŋu efa vɔa míawo ya mi la wɔ nu dzɔatsuwo Exploits. Mawuviwo awɔ nu dzɔatsuwo kpukpui blatɔ̃ vɔ ve kpukpui blatɔ̃ vɔ ve atsɔ numevivi able ame siwo to vo ɖe nubabla la nui ke ame siwo dze si woƒe Mawu la anumevivi numevivi ɖe numevivi numa ŋuti ye míekplɔna amewo. Wotsɔna atsɔ atsɔ wotsɔna numevivi anɔ ƒlo anɔ ƒlo kaka bena ɖe nàge le Mawu ƒe mɔa dzi. Enu ma ye Abosam wɔ na Ahab. Edɔ eto a. Izebel kpakple Ahab wo woɖoe bena woatsrɔ̃ Nabot. Ame siwo dze si, ame siwo nya woƒe Mawu bena enye nye dɔyɔla, ame yiwo nya woƒe Mawu bena yenye ɖela, Mawu yenye gaɖela, wodze si woƒe Mawu. Bena yenye xexea godoo ƒe wɔla, wodze si woƒe Mawu bena ame yi gblɔ bena Mawu ye menye eye nyemetrɔ o. Ame yiwo dze si woƒe Mawu la awɔ nu ade goe. Woalé dzi ɖe ƒo. Enu mae dona dzi ƒo na mí. Míekpɔna dzideƒo le xɔse me, míekpɔna dzideƒo le Mawu ƒe nya la me eye míelina ke le Mawu xɔxɔ me. Elabena míedze si míaƒe Mawu, míenyae bena mate ŋu ado kpo nu o, mado kpo nu o. Ame siwo dze si woƒe Mawu la alé dzi ɖe ƒo eye woawɔ nu ade goe. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ene. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ene. Jesus has come in the flesh. This is that spirit of Antichrist. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta etɔ̃ kpukpui enelia, ame sia ame si wɔa Kristo ƒe futɔa, ele xexea me, yeƒe gbɔgbɔ le xexea me vɔ. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ene kpukpui etɔ̃lia, eye gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ si meʋua Yesu me o la, metso Mawu gbɔ o, eye esia nye Kristo ƒe futɔ la ƒe gbɔgbɔ, si ŋkɔ míesena bena egbɔna, eye azɔ la ele xexea me xoxoxo, eye xoxoa ame ɖewo ge dze yeƒe beble me, ame ɖewo ge dze yeƒe nu me vivi. Kpɔ kpukpui ke kplɔe ɖoa, kpɔ kpukpui enelia, ebe viwo miawo la Mawu me mietso eye mieɖu wo dzi, mieɖu dzi, mebe mieɖu wo dzi, mieɖu Satana dzi, mieɖu vɔ̃ɖi ƒe gbɔgbɔ dzi, mieɖu nu vɔ̃ dzi, mieɖu dɔléle dzi. Nu ka ŋuti o? Elabena egblɔ bena mia viwo la Mawu mee mietso eye mieɖu wo dzi, elabena ame si le mia me la etri akɔ wu ame si le xexea me. Ame triakɔa ye le agbe le mía me. Ame triakɔa ele mewò. Dziɖula ye nànye. Fiẽ sia dziɖula ye menye. Mebe gbe la dziɖula ye menye. Tsɔ yi edzi le agbenye mea. Dziɖula ye menye le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ tatɔ̃, tatɔ̃ kpukpui blaeve vɔ eve. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tatɔ̃ kpukpui blaeve vɔ evelia. Eye nu sia nu si míebia la, míexɔe se, míexɔe atso esime elabena míeléa yeƒe sewo me ɖe asi eye míewɔa nu siwo dzea enu. Nu sia nu yi ke míabia fiẽ sia la, míaxɔe tso eyama si me. Ema enye enu dzɔatsu Kalẽ ƒe dɔyɔyɔ ɖe kpekpe yi ke dzim nèlea eli. Gaɖeɖe sia gaɖeɖe yi dzim nèlea ele ta ɖe na wò. Ebe nu sia nu yi ke míebiana la, míexɔe tso egbɔ kpɔ tatɔ. In chapter 5 verse 14, Kpukpui wui enelia, tatɔ kpukpui wui enelia, eye dzideƒo sia le mía si le egbɔ la, ame yiwo dze si woƒe Mawua awɔ nu kple kalẽ, womado kpo nu gbeɖe o. Eya nye dzideƒo si le mía si le egbɔ la, enye si bena ne míebia nane le yeƒe lɔlɔ̃nu la, aɖo to mí, aɖo to mí. Eye le kpukpui atɔ̃lia me, egblɔ bena, eye ne míenyae bena eɖoa to mí, ne míenyae be eɖoa to mí le nu sia nu si ke míebia me la, le nu sia nu si ke míebia me la, míawo míenyae bena míenyae, ekema míenyae bena míexɔ nu siwo míebia tso egbɔ la. Fiẽ sia, enu yi nèbia, mɔkpɔkpɔ yi le asiwòa, esu asiwò. Mebe fiẽ sia gbe yi nèdo ɖa, Mawu ɖo eŋuti na wò. Kpɔ Yohanes ta wuiene, Yohanes ta wuiene kpukpui evelia, vavã, vavã mele egblɔm na wò. Ame si ke vavã vavã mele egblɔm na wò bena, ame si ke xɔa dzinye sena le, ame fiẽ sia nu yi ke nawɔ ye ma, naxɔ Aƒetɔa dzi se. Ame si ke xɔa dzinye sena la, edɔ siwo mewɔ la, eya hã la wɔe. Gblɔ nam be ame le afi ma. Eye gãtɔ wu ye woawɔ. Elabena nye la meyina Fofo la gbɔ. Ele Fofo la gbɔ fifi laa, eye wòbɔbɔ nɔ anyi ɖe Fofo la ƒe nuɖusi me. Eye gbe yiwo katã nèdo ɖa ɖi, Mawu, Yesu Kristo axɔ gbedodoɖa wò asɔ va ɖo ŋkume na Fofo la, eye la gblɔ na Fofo la bena, Ame to nu gbe na wo bena nu sia nu yiwo katã woabia le nye ŋkɔa dzi la, nye la matsɔe na wo, eye Fofo la atsɔe na wo fiasia. Le Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tatɔ, axlẽ tso kpukpui adelia dzi, Dɔwɔwɔ tatɔ, adelia. Ke Petro gblɔ bena, Klosalo kple sika mele asinye o, gake nu si le asinye la, eya mana wò. Le Yesu Kristo, Nazaretetɔ la ƒe nukua me, tsi tre eye nàzɔ azɔli. Tsi tre eye nàzɔ azɔli. Ne le le to dzi le fiẽsi ya eye afɔ wòa ŋusẽ mele eme o, ŋusẽ ɖeke ŋutɔ kurakura mele afɔwò me o, fiẽsi ya medoa ɖika o, bena esi nàse amen kpɔtɔea, tsi tre eye nàzɔ azɔli. Nukunu ma ava na wò. Mina míakpɔ kpukpui adrelia le kpukpui adrelia me. Eye esi wòlé yeƒe nuɖusi la, ekɔe ɖe dzi, eye enumake ŋusẽ ɖo yeƒe afɔwo kple afɔkɔewo me. Le kpukpui nyilia me, eye wòtsi kpo, egblɔ le kpukpui nyilia me be, eye wòtsi kpo hele tsitrenu, eye wòzɔ azɔli, ele, eye wòyi ɖe mawuxɔa me kpli wo le tsatsam hele du ƒum, eye wole Mawu kafum. Fiẽ ya ava me nenema. Na míakpɔ kpukpui adelia le adelia me. Eye yeƒe ŋkɔ, yeƒe ŋkɔ, eye yeƒe ŋkɔ la do ŋusẽ ame sia si kpɔm miele. Eɖo xɔse le Mawu dzi. Mawu enye Mawu yi ke mate ŋu ado kpo nu o. Enye Mawu tsɔ yi va yi, egbe sɔ yi mavɔmavɔ ƒe Mawu. Mawu dzixɔse, Mawu ƒe ŋkɔ dzixɔsea, Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzixɔsea, edo ŋusẽ ame si si kpɔm miele eye mienya la hena yeƒe ŋkɔ dzixɔse, eye dzixɔse si to eyama dzi la na lãmesesẽ blibo sia si le mi katã ƒe ŋkume. Le mí katã ƒe ŋkume le fiẽsi ya Mawu ƒe ŋusẽ aɖe fia le agbo me. Kpɔ dɔwɔwɔwo ta anyi, dɔwɔwɔwo ta anyi, kpukpui atɔ̃lia, dɔwɔwɔwo ta anyi. Mina míakpɔ kpukpui atɔ̃lia eye Filipo va Samaria dua me eye wòɖe gbeƒã le Kristo ŋuti na wo. Kristo dɔyɔla, Kristo ɖela, Kristo ame ke kɔna ame ŋuti, Kristo ame ke dena tsi ta na ame kple gbɔgbɔ kɔkɔe, Kristo ame ke wɔna nukunu kple dzesi. Filipo ɖe gbeƒã Kristo na wo eye le kpukpui atɔ̃lia me wogblɔ na mí bena eye amehawo ɖo to nu si Filipo gblɔ la kple tame ɖeka eye wose eye wokpɔ dzesi siwo wòwɔ. Kpukpui adrelia me elabena ame geɖe siwo me gbɔgbɔ makɔmakɔwo le la do go hele ɣli dom kple gbe sesẽ. Gbɔgbɔ makɔmakɔ ɖe keke kpekpe dza do go fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do go kple gbe sesẽ eye Eye wòda gbe le tekunɔwo kple dɔnɔ geɖe nu kpakpakpɛnyiya kpakpɛnyiya eye wòzu dzidzɔ gã aɖe le du ma me eye wòzu dzidzɔ gã aɖe le Lomedua me eye wòzu dzidzɔ gã aɖe le aƒeawo me eye wòzu dzidzɔ gã aɖe le hameawo me yi ke me miekpe ta le le teƒe sia teƒe le fia sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpɔ dɔwɔwɔ ta wuiene, maxlẽ tso kpukpui adrelia dzi. Dɔwɔwɔ ta wuiene kpukpui adrelia eye wogblɔ nyanyui la fia le afi ma hã. Eye wogblɔ nyanyui la fia le afi ma hã. Ema ye nye nya alo Mawu ƒe nya ye. Eye wogblɔ nyanyui la fia le afi ma hã. Ema nye nyanyuia yi ke Mawu ʋu agbo la. Eʋu xɔse ƒe agbo na wò. Mawu ʋu dɔyɔyɔ ƒe agbo na wò. Mawu ɖe enye eʋu nyanyuia ƒe agbo. Eʋu agbo da ɖe eye Mawu ye nye Mawu ƒe nyanyuia ɖe ye nye amlima ƒe nya. Ne be mi le nu ƒom tso nyanyuia ŋuti ɖe, nyanyuia etso amlima me, etso Mawu gã la gbɔ. Mawu ƒe nya enye Mawu amlima ƒe Mawua ƒe nya, enye ŋusẽ ƒe nya eye ne be nya ma ege ɖe nuvɔ̃wɔla ƒe dzi mea, enana ɖeɖekpɔkpɔ ame ma. Ne be ege ɖe dɔnɔ ƒe ŋutilã mea, ŋusẽ bena wòayɔ dɔ dɔnɔa. Mawu nyanyuia hena ŋusẽ ma vana. Enyanyuia etso Emmanuel gbɔ. Mawu li kpli mí. Mawu kpakple yeƒe ŋusẽ ɖi tso dziƒo eye wòdze ɖe gbɔ le afi ma. Eye Emmanuel etrɔ zu enya vavã. Enya etsuna kame. Enya aɖe ga wò eye wòana wò ƒoƒo tso kɔkuti ɖe kpekpe kpakple kɔsɔkɔsɔ ɖe sia ɖe si me. Enye nyanyuia, enye lɔlɔ̃ ƒe nya, enye kaɖeɖe ƒe nya, eye nyanyuia seɖoƒe alo liƒo ɖeke naneke mexena mɔ nɛ o. Ne nyanyuia ɖo gbɔwòa, ele akɔkɔ wò, ele awɔ dɔ le wò luʋɔ, wò gbɔgbɔ kpakple wò ŋutilã dzi eye amli ma adzɔ le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye Lometɔwo negblɔ be, Amen. Eye kpukpuia kpukpui nyilia ya eye ŋutsu aɖe le Listra le anyinɔƒe si mete ŋu tsia tre ɖe yeƒe afɔwo dzi o eye wònye tekunɔ tso keke dadaa ƒe dɔme ke. Ame si mezɔ azɔli kpɔ o kpukpui asiekelia eya se Paulo ƒe nuƒoƒo, ame si lé ŋku ɖe edzi gã eye esi wòkpɔ bena xɔse le esi bena woayɔ dɔe la kpukpui wolia egblɔ kple gbe sesẽ bena, Tsi tre! Nadzɔ ɖe wò afɔ dzi eye mehiã be wòaka asi ŋuti o lo. Mawu ya ka asi ŋuti eye wòtsi tre eye wòzɔ azɔli. Ŋusẽ va agbewò me vɔ. Ŋusẽ, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋusẽ, tsɔtsɔke ƒe ŋusẽ, ŋusẽ bena nàvo. Fiẽsi ya fiẽ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe fiẽsi wòye. Fiẽsi ya enye vovo ƒe fiẽsi, enye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe fiẽsi. Egbɔna vɔ loo. Le sɔgbea, mebe le sɔgbea, egbɔna vɔ loo. Ele mɔ dzi vɔ loo. Ne sɔgbea, míabɔbɔ ta eye míamia ŋkuwo gblɔ na Aƒetɔ, Aƒetɔ, nye nye si loo. Mese nyanyuia. Mawu ƒe nyanyuia, agbo yi ke ʋu ƒe nyanyuia, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nyanyuia, Mawu ƒe ŋusẽ ƒe nyanyuia yi ke tsɔna tsɔtsɔke kpakple ŋutifafa vana, vovokpɔkpɔ katutu ƒe nyanyuia, Manuel ƒe nyanyuia, Kristo ƒe agbe le mewò ƒe nyanyuia, Aƒetɔa ƒe katutu ƒe vovo dzim nèlea? Fi sia fi ke nèlea, nàkɔ asi dzi eye nègblɔ bena ɖe nàgblɔ bena mese Mawu ƒe nya, mesɔ dzinye ɖo anyi bena madzi Mawu, medzi be makpɔ ɖeɖe, medzi be maxɔ Yesu Kristo dzi se eye Yesu nanye ɖela nye kple Aƒetɔ nye. Kɔ asi dzi, kɔ asi dzi le afi ke nèle. Asi dzi kɔ asi dzi nagblɔ mele dzi ɖeɖekpɔkpɔ ya ɖo ŋku edzi ʋu nu vɔ̃wo me ʋu nu vɔ̃wo me nàgbe nu ɖa le wo gbɔ ne le ʋuwo me eye nègbe nu ɖa le wo gbɔ xɔ aƒetɔa dzi se eye ɖeɖekpɔkpɔ ava na wò eye xɔxɔ ƒle ava na wò ame si sɔ nu tsɔ yeƒe dzidadawo dzi la madze eti nɛ o gake ame si ke ʋu eme eye wògbe nu le egbɔ la woakpɔ nublanui nɛ Fi ka nèle wò kɔ asi ma yi dzi le edzi be Mawu netsɔ yeƒe nu vɔ̃ kee? Ele dzi ɖeɖekpɔkpɔ bena ŋutifafa nege ɖe dziwò me. Kɔ asiwò yi dzi. Ne le kɔ asi dzia, tafla tse lo tsitre, tsitre eye nagblɔ be nye ya, nye ya. Mele dzi Aƒetɔa ƒe xɔname. Mele dzi Aƒetɔa ƒe tsɔtsɔke. Tsitre le teƒe sia teƒe yi ke nèle wò ya Mawu neyra wò, Mawu neyra wò, Mawu neyra wò. Eyi ke nètsitrea le wò susu me kpakple le wò dzi mea, ʋu eme eye nàgblɔ be, Aƒetɔ, tɔnye medzɔ o. Aƒetɔ, mewɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutiwò. Aƒetɔ, nyemedi be magayi edzi le nu vɔ̃nyewo me ke o. Megbe nu le nu vɔ̃nyewo gbɔ eye meva be madze Yesu Kristo yome. Yesu nanye Aƒetɔ kple Ɖela nam. Kɔ asia yi dzi eye nàtsi tre eye mado gbe ɖa le tawò. Vɔa kpɔe gbɔ be wò ŋutɔ nèʋu nu vɔ̃ wɔame loo eye nègbe nu ɖa le egbɔ eye nàgblɔ be, Aƒetɔ Yesu, madze yowòme le nye agbemeŋkeke kpɔtɔewo katã me. Kɔ asi dzi eye nàtsi tre. Eye ne le le anyinɔƒe, vɔa wò ŋutɔ nènyae bena ɖeɖekpɔkpɔ mele esi o. Wò ŋutɔ nènyae bena ɖe yemete ŋu ɖuna nu vɔ̃ dzi o eye nèlé ble ɖokuiwòa, ele nɔ be nàtsi tre bena ɖeɖekpɔkpɔ nasu asiwò tso Aƒetɔ la gbɔ, elabena ame si ke mexɔe se o la aku, gake ame ke xɔe se eye wode mawutsi ta nɛ la akpɔ ɖeɖe. Fi ka nèle o, fi ka nèle o, asiwòa nenɔ dzi nenema eye nàtsi tre. Meka fi sia fi yi ke nèle o, fi sia fi yi ke nèle, fi sia fi yi ke nèle le xexea me eye nètsaka kpakple nya ya, míado gbe ɖa. ko le Yesu ƒe ŋkɔ triakɔa me. Ede akpe na wò elabena le yɔ wo dometɔ ɖe sia ɖe, le yɔ wo katã bena woava dzimetɔtrɔ gbɔ eye woaxɔ Yesu Kristo dzi se. Medo gbe ɖa le wo katã yi ke le tsitre nu fifi la eye wogbe ɖa le woƒe nu vɔ̃ gbɔ tso woƒe dzi me eye wole wole ɖo dzi ɖe wò Mawu ŋuti to wole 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 dzi bena ɖe avuléle neva eme. Aƒetɔ medo gbe ɖa bena tsɔe ke wo eye nàɖe wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do gbe ɖa bena nu vɔ̃ maganye magakpatse ɖe wo dzi o. Nu vɔ̃ magaɖu fia ɖe wo dzi ko. Medo gbe ɖa bena dzidada magatsrɔ̃ wo ke o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, medo gbe ɖa bena xɔse bena woatso ɖa le viviti me ƒe dɔwɔwɔ mawo gbɔ. Xɔse bena woatso ɖa le woƒe dɔwɔwɔ gbegblẽ mawo gbɔ eye woava Aƒetɔ la gbɔ. Xɔse gbagbe yi ke ɖena mea, tsɔe na wo dometɔ ɖe sia ɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ɖo kpe tsɔtsɔkea dzi na wo, ɖo kpe avulélea dzi, eye nàɖo kpe xɔxɔa dzi le woƒe dziwo me fifi laa, eye nàna ŋusẽ wo bena ne woyi la, womagawɔ nu vɔ̃ azɔ o. Akpe na wò le ɖoŋtsi la ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Mawu neyra wò, Mawu neyra wò, Mawu neyra wò. Mawu neyra wò. Kpɔtɔ nɔ tsitre nu, mègakpɔ nɔ anyi o, mègakpɔ nɔ anyi o, mègakpɔ nɔ anyi o. Eye ɣeyiɣia enye tokoɖo ƒe ɣeyiɣi bena woate ŋu aƒo to ɖo na wò, bena woana wò mɔfiame eye woado gbe ɖa le tawò. Esia hiã bena nàtsɔ kaƒomɔa, nàtsɔ mɔa, tsɔ mɔviwòa, alɔmemɔviwòa, eye nàŋlɔ ŋkɔ kpakple kɔ yi me nèle kpakple kaƒomɔ dzesiwòa nàŋlɔe eye nàtsɔ ɖo ɖe 93 04 38 38. Egbe nye ŋkeke yi ke nèxɔ gbɔgadzi. Egbe nye ŋkeke yi ke nètrɔ zu Mawu vi. Egbe nye azãgbe ya yi ke ŋutinya wòatrɔ, ŋutinya wòatrɔ vɔ. Mègakpɔ nɔ anyi o, ewòe kɔ asi dzi eye nèxɔ Yesu Kristo, nèʋu eme eye nèʋu nu vɔ̃ me, nègbe nu le wo gbɔ eye nèxɔ Yesu Kristo bena Yesu nenye Aƒetɔ kple Ɖela na ye le yeƒe agbemeŋkekewo katã mea, tsɔ alɔmemɔviwòa eye nàŋlɔ nukɔwòa, ŋkɔ yi ke woyɔna na wò tututua nàŋlɔe kpakple kaƒomɔ dzesiwòa, telefon nɔmbawòa, fon nɔmbawòa nàŋlɔe azii eye nàtsɔ wɔ message atsɔ ɖo ɖe 93 04 38 38 blaasieke vɔ etɔ̃ naɖeke o kple ene blaetɔ̃ vɔ nyi blaetɔ̃ vɔ nyi le nyanu yi le dzɔ le dziƒo ɖa le tawa dziƒo gli kpakple dzidzɔ dɔlawo le tu aseye dɔlawo le se viviwo le kpɔ dzidzɔ eya nye numetoto gã aɖe ao akpɔ ɖeɖea azu mawuvia numetoto deto ɖe wònye numetoto xɔasi ɖe wònye Kpɔe gbɔ be ɖa ɖe nukɔ wɔa tutututua naŋlɔe eye kaƒomɔ dzesi wa naŋlɔe asi kple fonɔ fonua alɔme mɔvi wa ɖe tsɔe. Eye nàŋlɔ nu mawo kɔ kple kaƒomedzesiwoa kɔ yi me ne lea. Counselor, check Tsɔe make atɔ sure the message atsɔ ɖo information ɖe blasieke vɔ tɔ̃ naɖeke correct. kple ne blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi alo blasieke vɔ ve blatɔ̃ Let's vɔ move ve round quickly, naɖeke o quickly, naɖeke o quickly. naɖeke o kple ade Don't taflatse wɔ wɔ pass kabakaba by wɔ anyone. kabakaba wɔ kabakaba mega megatsɔe fefe nya yi o nya Let some vevie go to the nu back, vevie wònye ehiã be nawɔe far wɔe. back, across the road. Elabena Kristo yi ke nèxɔ fiasi ya enye Make numetoto sure you xɔasi attend to ɖe everybody. enu vevietɔ yi hiã na amegbetɔ le eƒe agbe me wua. Tsatsia vevietɔ, tsatsiawo ƒe tsatsia. Remain standing Ye ma nèwɔ. until somebody has attended to you. Mègakpɔ nɔ anyi o, kpɔtɔ nɔ tsitrenu kaka na esime nèwɔ message tsɔ ɖo ɖa vɔa. Nèwɔe vɔ tsɔ ɖo ɖe tsɔ ɖo ɖe nɔmba kaƒomɔdzesi yiwo na míele vɔa kafi nànɔ anyi. Those online, Ame yiwo le radio dzi, ame yiwo lé radio zi vea fifi la ye miese you have given your enya life to yawo eye Christ. nètsɔ agbo na Kristo. Ètsɔ agbo na Dela Yesu. Take note Kpɔe gbɔ. Tsɔ le of alɔmemɔviwoa the link that is being eye streamed nàŋlɔ nàŋlɔ ŋkɔ on kple your system kaƒomɔdzesiwoa. now. Atsɔ ɖo ɖe blasieke vɔ tɔ̃, naɖeke kple ne, blatɔ̃ vɔ nyi, blatɔ̃ vɔ nyi, You can click 93 it, 04 38 38 fill the alo information 92 requested, 32 and 00 submit. 06. Counselors, please. Let's go round. Let's go round. Everybody. Ye ma kpe gbɔ wɛ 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 ame sia ame ɖo la wɛ ame sia ame If nobody is coming ame to sia the ame side, you can kɔ asi raise dzi up your eye hand, netsɔ wave agbo it na so that Yesu Kristoa the enye nu counselor will vevie see bena you. nawɔe be woakpe ɖe ŋutiwò woado gbe ɖa le tawò This is a dodo ɖa very ayi edzi le important tawò aspect. ŋusẽdoamenyawo tso ɖo fiame bena You nàgadze must si take aƒetɔa down your nàde to le aƒetɔa ƒe information sidzedze me so nàde that to le nya ƒe sidzedze further me help coming gɔmesese from the deto nasɔ asiwò le convener mawunya can mawunya yi reach you. mawunya ŋɔŋlɔ kɔkɔea nase gɔme ade to eya ŋuti wòle vevie be nàŋlɔ ŋkɔ You'll be kpakple missing kaƒomɔdzesiwoa greatly if you don't allow your name to be written down ye and your ma information ŋlɔe to be eye submitted nàsɔ to wɔ the counselor. Therefore, remain standing message ye nàtsɔ ya ɖo ɖe and make blasieke vɔ sure tɔ̃ naneke you wò kple ne attended blatɔ̃ to vɔ nyi blatɔ̃ vɔ before you nyi sit down. Le madzidzi mea, Mawu ƒe amea agatrɔ va eye wòado gbe ɖa. All who are standing up should remember tomorrow, 2:30, there will be lunch hour with Jesus in the campus hall, just at the Na right yi ɖe hand gbedodoɖa side, me nàtsɔ ɖokuiwò anɔ on de the, at the Mawu back, si me le fiasia. and it will be on your own left side as you are sitting. Yesu kpɔtɔ le nukunu wɔm. 2:30, be there. And all other people have given their Aƒetɔ la life to kpɔtɔ le Christ eƒe dɔla since zãm le nukunu Thursday, wɔm. Friday, Eƒe ame sia Saturday, amina ele zãm Sunday. And those eye who are giving their life to Christ right tɔnɔwo le now kpɔ hayahaya. will join them. It's Tekunɔwo going to le be zɔ great azɔli. tomorrow. Amlimawo le dzɔ, You nukunuwo must le not dzɔ. miss Egakpɔtɔ it. le wɔm egbegbe. Counselors, please. Ye nya ɣaɣla bena nukunua nasɔ asiwòa, etsɔ nya ɣaɣla Have we ya finished? egblɔe, Because I see some people eɖe gblɔ na returning. wo be Mawu Supervisors, ƒe can you nya wave ye, to us Mawu ƒe nya ye. Bena and let us makpɔ ɖeɖea, know Mawu ƒe nya dzie manɔ tsitre ɖo. on the left hand Eye bena side, makpɔ any dɔyɔyɔa, supervisor ele le Mawu there ƒe nya that me. can wave Gbe dom nèle to ɖa, show tu us you gbedodo are ɖa wòa ɖe finished. Mawu ƒe nya dzi. Elabena Aƒetɔ la le yeƒe nya me. Ne xɔ Mawu dzi sea, egɔme ne xɔ eƒe nya dzi se. Ne xɔ eƒe nya dzi sea, ne xɔ On my Mawu right dzi se. hand side, anyone? Eya ta do gbe ɖa If you are kpakple Mawu finished, ƒe nya. wave to us Do gbe ɖa le so nya we dzi can xɔse me. see. At the Daniel back, do gbe ɖa le nu yi ke woŋlɔ ɖia nu. Nugbedodo ali vɔ. Biblia gblɔ bena nugbedodo ali vɔ vɔa wò ya nàtsɔ wò dzi asɔ ɖo nya dzi ado gbe ɖa na ebe ne mieyɔm la nye la matɔ. Attention, Yɔ please. Mawu, yɔ Aƒetɔa, do gbe ɖa nɛ. There is a correction. Kuxi ma The mewu wɔwɔ na time Mawu wò for the o. lunch hour Kuxi with ma yi ke le Jesus agbo mea for all meglo converts wɔwɔ na tomorrow Yesu o. is Do gbe ɖa. 1 p.m., not 2:30 again. Nɔvi, yi Immediately ɖe gbedodoɖa after me. the impact, Wobe the Paulo Impact Academy for ele Youth, nya ele Mawu nya which is gblɔm coming up here te kunu tomorrow aɖe so morning. dada ƒe dɔme. Immediately after it Ŋutsu ma finished by mezɔ 1 azɔli kpɔ o. o'clock, Ele the se nya lé lunch to hour ɖe with nya ŋuti abe aleke Jesus wotsã nèlé we to ɖe nya hold ŋuti se in the kakakaka va na campus fifi. hall behind us Ye here. xɔse ɖe nyɔ So le mewò. please, let's take note Wobe of the xɔse, correction. xɔ, xɔ, Paulo kpɔ bena It is no xɔse le longer ŋutsu ya ti bena wòaxɔ 2:30. dɔyɔyɔ. The lunch Eye hour egblɔ with nya nɛ. Jesus for all Mene tsitre. converts is Enumake now tsitre zɔ azɔli. 1 p.m. in the campus Wò yi hall tsutsu just behind you. ye afɔ wòa ŋusẽ ɖeke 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 megale eme o. Counselors, Daniel gblɔ bena amea va ka asi are ye we ŋuti ye ŋusẽ through? ɖo ye me. Ka Please asi ye ŋuti let's ye ŋusẽ wave ge ɖe to ye me. us so that we will know if you are Do true. gbe ɖa. Ŋusẽ ne ge ɖe Because I afɔwòa can me. see people on Ŋusẽ my ne right ge ɖe eme hand, o. they are coming Gbɔdzɔgbɔdzɔ back, ne dzo. Gbɔdzɔgbɔdzɔ ne dzo. Dɔlélewo ne ƒo tɔwo ƒe agbawo. but I'm not Le seeing the Mawu same ƒe nya la nu. movement Le from Mawu the ƒe nya la nu. back and the middle Le and my Biblia ŋɔli left. nukunuwo dzɔ eye egbegbe Mawu kpɔtɔ le eƒe amesiamina Counselor zãm. at the back, Le have you nukunuwo wɔm. finished? Xɔ Mawu dzi se. Xɔ Mawu dzi se eye tɔwòa Let's hurry up, please. nutsinyawo atrɔ. Nutsinyawo atrɔ. Dɔléle ma azu gba ɖe gbenya na wò. Okay, thank you. Le ma dzidzimea Mawu ƒe amea agatrɔ va. Amewo le ʋli le gbedodoɖa me ŋutɔ ye. Mi be le anɔ anyi da ɖi abla abɔ da ɖi anɔ yame kpɔm bena nua neva eme ao. From the Nane lie center at nawɔ, the eƒe back, ɖe lie naxe. any supervisor to Eya ta wave to meganɔ, us meganɔ, meganɔ nu so we kpɔm know anɔ whether you have yiyi anɔ finished. gbɔgbɔm ao. Tsi afi ɖe nanɔ ye nàdo gbe ɖa, do gbe ɖa na Mawu. Wɔ ɣeyiɣia ŋuti dɔ nàdo gbe ɖa bena viɖe ɖe nasu asiwò, Aƒetɔa naɖo ŋku dziwò, Aƒetɔa naka asi agbewò ŋuti eye wòawɔ Make nu sure you yeye aɖe le agbewò me. submit all the forms filled, counselor, to the appropriate quarter, to your supervisor. Kaka va na fifi Don't mekpɔ ŋlɔ put ŋkɔ them in wò your yi ke tsɔ Bible. agbo na Yesu Kristo ne kɔ Don't asi take dzi ye them ne ʋu home. nu vɔ̃wo me ne sɔ agbo na Yesu Kristo ye Mawu ƒe amea do If gbe they ɖa le have not tawòa. attended Mekpɔ to ŋlɔ you, ŋkɔ ɖo ɖa ele please bena nàkpɔ egbɔ ye bena wave so that nukɔ kpakple kaƒomɔ the dzesi wòa counselors who naŋlɔe are atrɔ nu returning ɖe will see blasieke you. vɔ tɔ̃ naɖeke kple ne blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi. Woe wɔe vɔ. Ya yi ɖe gbedodoɖa me. Get ready. Wo agbatɔ la kpɔ nu. Tokunɔ la The se time nu. of your miracle Gbafɔwo is azɔ at azɔli. hand. Gbafɔwo azɔ azɔli. Viwòa tsi anyi. Azɔli zu agba nɛ. Mawu ƒe ŋusẽ la ge ɖe eƒe afɔkɔewo me. Age ɖe yeƒe lãme. Eye ɖevi ma azɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe ŋusẽ le dɔ wɔm. Xɔ Mawu dzi se, nàxɔ eƒe nya la dzi se, eye nàdo gbe ɖa nɛ le yeƒe nya la nu. You can rise up now Azɔ tsitre, as we get ready for our tsitre. Father in the Lord. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Everybody I said, praise Mebe the Lord. kafukafu na Mawu. Paul the apostle said, Paul apostoloa that gblɔ be man egblɔ na ŋutsu ma bena ɖe. stand Ebe tsitre upright nadzɔ on thy feet. le wò afɔ dzi. And Eye immediately enumake he leaped etsitre and he walked. eye wòdzɔ ezɔ azɔli. Your own time Wòsia game wòasu. Game wòasu. Bena nàtsitre. Adzɔ le afɔwo dzi eye nazɔ azɔli. After the final Ne míegblɔ amen amen, mamlɛa, that miracle nukunua, has been deposited nukunua in your ɖe, life Mawu right atsɔe da ɖe agbewò me le afi yi ke nèlea. Raise up that hand. Kɔ asi ayi dzi Lay the other eye hand nàsɔ on the velia other da ɖe challenge. afi yi ke kuxia le, Your afi yi mind, ke aɖika le. your heart, Na your bena faith, wò susu, your confidence, wò your dzi, trust wò is xɔse, right now. wò dziɖoɖo ɖe Father, nenɔ in the Aƒetɔ la mighty dzi. name of Jesus, Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔa mighty me, God, great God, Mawu loving gã, God, Mawu kalẽtɔ, and the God lɔlɔ̃ that ƒe can Mawu, never Mawu yi fail. mate ŋu ado We kpo nu come gbeɖe before o. Míeva nukuwò me we egbea come kpakple before you mɔkpɔkpɔ. on behalf of Míeva everyone, le every ame man, sia ame every yiwo katã woman, kɔ woƒe every asiwo brother, yi every dzi, sister ŋutsu here sia ŋutsu, at the nyɔnu other sia nyɔnu, location, ɖetugbui, and ɖekakpui, everywhere. ɖevi, Lord, afi sia afi yi touch ke wole. everyone Aƒetɔ, ka now asi ame in sia ame ŋuti pipi la le Jesus' Yesu ƒe ŋkɔ me. Touch their blind Ka asi eyes, woƒe blind nuku eyes yiwo I gbã, command you, nuku yi ke gbã begin to mede see se na very wò. well in Mebe tɔ Jesus' nukpɔkpɔ tseketseke le Yesu ƒe Their ŋkɔ me. ears, their tongue, Eto touch yiwo them, ku, heal them ka asi now to in mɔwo ŋuti Jesus' nayɔ name. dɔwo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Any swelling there, Nutete wherever sia the nutete swelling may yi be, ke I le pray the fika wole Lord le will ŋutilã touch me them medo gbe now. ɖa be Aƒetɔ aka asi nutete Swelling, ma ŋuti kpakple come wò out ŋusẽ. in Jesus' Nutete name. do ko le afi ma le Yesu ƒe ŋkɔ me. Breathing problem be O healed in gbɔgbɔ zu agba Jesus' na ame name. ɖe xɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe Pray, ŋkɔ me. Lord, that any Aƒetɔ internal medo gbe problem, ɖa bena kuxi sia cancer kuxi yi or ke le le woƒe ulcer lãme or yi woyɔ be whatever, abi I pray makumaku the le Lord dɔme will touch cancer. now. Aƒetɔ ka asi ŋuti wò fifi la. Be healed. Xɔ dɔyɔyɔ. Mebe xɔ dɔyɔyɔ. Gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe kuxi ɖe kpekpe yi ke le lãme de se na gbɔgbɔ vɔ̃ ma. Wò gbɔgbɔ vɔ̃ do go le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ ɖe ame sia ame dzi, ame yiwo le radio dzi vɛ, ame yiwo le Zoom dzi, le free conference dzi, ame yiwo le teƒe vovovowo, le tele dzi, wole se nya ya, le ha sia ha me yi ke wole, wole se nya ya teƒe sia teƒe. Dɔ wò ŋusẽ ɖo ɖe wo dometɔ ɖe sia ɖe dzi. Yɔ dɔ wo dometɔ ɖe sia ɖe. Ɖe ga wo dometɔ ɖe sia ɖe. Na wo ame yiwo katã nye aboyomea, wone kpɔ vovo. Dɔ wò nya ɖo ɖa eye nèyɔ dɔ wo. Wò nya ye yi na wò dukɔ eye nèyɔ dɔ wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò Aƒetɔ le ɖoŋtia ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me ye míedo gbe ɖa le. Esi ame nua o. Eva eme. Mebe va eme. Mebe eva eme. Nua va ɖo vɔe. Nua va ɖo vɔe. Ɖo ɖokuiwò kpɔ ye ko nàkpɔe. Ye nàyɔ aɖi ɖe asi. Nukunua va ɖo vɔ. Do ɖokuiwò kpɔ vɔa nàkpɔe. Nukunua va ɖo vɔ. Wotsɔe na wò vɔ. Wowɔe na wò vɔ. Ƒo asikpe. Ƒo asikpe. Ne asikpe dzro wò tutu le be yeaƒo ɖe. Ƒo asikpea na Yesu. Le ƒomea ne le nukunua kpɔ zi ɖeka. Le ƒo asikpea. Nukunua ma. Ne le kpɔ nukunua kɔa, do ɣli sesẽ ɖe be kafu kafu na Mawu ye nadze alɔ me mɔviwoa dzi zi ɖeka eye nayɔ blasieke vɔ ve, blatɔ̃ vɔ ve, naɖeko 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 kple ade 92 32 00 06. Overseers and those helping us in, to interview, Nukunua va ɖo vɔ. please let's arrange the Aƒetɔ la wɔe people na wò. now. Aƒetɔ la wɔe na wò. Eyɔ dɔ wò. Let's arrange Do them ɖokuiwò now. kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Tsitre nazɔ azɔli. Miracle Kpɔ is nu, taking ʋu ŋku place nakpɔ nu. everywhere Ƒo nu na already. tokunɔ ma. Mema toku ne sã All fifia over the meganye camp, tokunɔ. all over Ƒo the nu nɛ. congregation. Ele ase nu. Miracle is taking place. Nukunu le va me le afi sia afi. Please discover your own. And as Do you ɖokuiwò see kpɔ it, nakpɔ tɔwòa. shout. Do ɖokuiwò kpɔ nakpɔ tɔwòa. I'm waiting for you. Mete nɔ kpɔ o. Ne le kpɔ tɔwòa na do ɣli sesĩe. Please, Me yiwo you sɔ can gbe begin to vɔa. bring them out now. Wone I'm yɔ. waiting for Wò yi the kpɔ tɔwòa vɔa ate ŋu yɔ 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 yɔ. 93 those who 04 are ready outside, those who are ready 38 interview. Let's bring them out 38 now. blasieke vɔ tɔ̃. And Naɖeke then wò we kple are ne. waiting for those as you receive your job begin to come Blatɔ̃ out vɔ on the nyi. left hand side Blatɔ̃ vɔ nyi. here. Yɔ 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 eye nàɖi The ɖase. earlier you come Yɔ out, eye nàɖi ɖase. no, the 92 faster it will come to your turn to give your 32 testimony. Because so many 00 testimonies are coming out this, 06 this evening. blasieke vɔ ve. You will be among them. Blatɔ̃ vɔ ve. Naneke o Your own naneke will o. be among them. Naneke o kple ade. Yɔ eye nàɖi ɖase. Ezra, Yɔ eye nàɖi ɖase. Do ɖokuiwò kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Ele do ɖokuiwò kpɔ nàkpɔ nukunua. Dɔ yi Mawu wɔ le agbo me fiasia, nàkpɔe. Do ɖokuiwò kpɔ. Ye nye nukunu ƒe Mawu. Nukunuwɔlae nye míaƒe Mawua. Let's sing with them. Let's sing and rejoice with them. Miracle is taking place already. Many are taking place. More is still taking place. Wenye Alpha kple Omega, wenye nukunu ƒe Nukunu ƒe Mawu subɔm míele. Esɔ nukunu wa yi tim nèlea, etsɔe na wò fiasi ya. Etsɔe na wò. Ya ta nàyɔ eye nàɖi ɖase, akafu Mawu, ato Mawu ƒe ŋkɔ ɖe dzi, ato ŋukpe Abosam. Clap and sing and rejoice. Great things are taking place. Nukanukawo le dzɔ. Tiha nakafu Mawu. Tiha nakafu Mawu. Yɔ 93 04 38 38 nàɖi ɖase. Nàɖi ɖase. Alo 92 32 00 06. Blasieke vɔ tɔ̃. Naneke wògblẽ nɛ. Blatɔ̃ vɔ nyi. Blatɔ̃ vɔ nyi. Alo blasieke vɔ ve. Blatɔ̃ vɔ ve. They coming out. Naneke o, naneke o. Naneke o kple ade. Great things are happening already. Nukanukawo le dzɔ. Nukanukawo dzɔ vɔ. Nukanukawo dzɔ vɔ. Yɔ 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 eye nàɖi ɖase. Dzesi tɔxɛ ɖe eya le tɔxɛ. Kunuwo dzɔ le teƒe vovovowo. Mawu srã eƒe dukɔ kpɔ. Eya ta yɔ eye nàɖi ɖase. Yɔ eye nàɖi ɖase. Akafu Mawu. Ado Mawu ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Sing and rejoice. Dzi ha nàkpɔ dzidzɔ. Tonight is a great night. Tonight is a great night. Sing and Fiẽsi ya fiẽsi gã aɖe. Dzi ha nàkpɔ dzidzɔ. Rise up and sing and rejoice. Rise up Tsitre natsi ha eye nàkpɔ dzidzɔ. Ha ma dzim nèlea nukunu wòale va eme na wò. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Let's take two first from the Alpha location. Mina be míase Then we ɖaseɖiɖi go aɖewo online. eve kple etɔ̃ aɖewo le teƒe ya kpɔa mía ayi duta. Praise the Lord. Hallelujah. We have harvest of miracles here. Nukunu sɔgbɔwo le teƒe We are ya. going to listen to Mrs. Modupe Alade Eye Toyinbo. míase nɔvi Modupe Alabo be ta Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Mo yin Ọlọ́run lógo. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Elédùmarè. Ṣé rí ẹsẹ̀ mi méjèèjì yìí mo fi ní accident. Àtìgbà yẹn mi ò lè rìn. Tí n bá dẹ̀ máa rìn, màá rọra máa rìn. Tí n bá máa rìn níbí síbẹ̀ yẹn á pẹ́ gan-an. Pọ̀tọ́ Ọlọ́run kó mi yọ. Ìjọ tí mo débí tí wọ́n gbàdúrà. Ìjọ yẹn lọ́lọ́run dé- lọ́lọ́run tú mi sílẹ̀. Ṣẹ̀rí láéláé ni wọ́n ti máa ń sọ pé wọ́n gbàdúrà pé nǹkan báyìí ṣẹlẹ̀ nǹkan báyìí ṣẹlẹ̀ mi ò gbàgbọ́. Màá ní báwo ló ṣe lè ṣẹlẹ̀ màá ní kí ló ń ṣẹlẹ̀ bẹ́ẹ̀ àṣẹ ìtòótọ́ ni mo yin Ọlọ́run lógo. Ìgbàlà ọkàn mi ó ó ó ó ó ó jẹ́ nọmba one mo rí ìgbàlà ọkàn mi. Nọmba two ṣẹ̀rí St Andrews Church ni mò ń lọ lókè ìlá irú eléyìí ò ṣẹlẹ̀ rí ń bẹ̀ ó ti lé ní eight years tọ́rọ̀ ẹsẹ̀ mi ti ṣẹlẹ̀ pọ̀ mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run mo fògo fọ́lọ́run. Praise the Lord. Kafukafu na Hallelujah. Mawu. Praise the Lord. Hallelujah. Miracle of salvation. 8 years knee pain vanished after prayer. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you. Exɔ mía nɔa ekpɔ ɖeɖe eye Online, vevesese get si ne ready. su esi le ɛ vevesese si si wo nɔ sesem ƒe atɔ̃ nye sia ɛ ta ƒe ƒu me. Praise the Sesem Lord. wolea eya hã tso. My name is Ali Kojo Kafunam- Abraham, Kafunam Mawu the ŋkɔ nye present Ali serving Kojo corps member Abraham. at Bamidele Olumiluwa University of Education, Science and Technology. During our rotation course in the Ekiti State NYSC camp, there was an inter-platoon competition that was set up in the camp. So I joined my platoon football team, happened to be the goalkeeper. So in one of the match, in contest to save the ball from the striker leg, he mixed the ball and kicked my chest. And since then, over 7 months now, I've been with this pain in my chest. So I was rushed down to the clinic hospital, and I was there for 4 days. After the discharge day, doctor told me to Mía nɔvia be ye stay le away from ɛ ye heavy work. xɔ And vevesese after aɖe then, tsɔ ku since ɖo then up till now, ɛ there's this bɔlƒola heavy nye alo ye pain léna in my bɔl. chest. Esi wole bɔla ƒom Last ame aɖe night, da after bɔla Daddy gave us the eye story alo of ebe the dzi aƒo Korean bɔla woman, emete it ƒo stirred eye up my wòƒo faith. afɔ yi ƒe And I akɔta said, Lord, I've eye been tso here gbemagbe since dzia on eye Thursday. akɔta nɔ eƒe Today is ɣleti Sunday. Please adre help sia me so that eye I will yedo na meet up Mawu with be Mawu my ne yɔ miracle. tɔe So esi after the yeva final amen, ɛ there was this cold in my chest. ye yi And I kɔ went to emegbe bed ye va yi kɔdzi yesterday. ya I woke eye up this esi yi kɔdzia ye morning wɔ to ŋkeke ne le discover that the kɔdzi emegbe pain ye ɖi has gone. eye Praise the vevesesea va Lord. gale edzi yim gake vevesese teƒe esi You will wodze gɔme discover gake the pain eva has teƒe ya gone. wòdzo na Mawu bena be kɔsiɖagbe to na mele dzodzro na Mawu be Mawu ɖo Online. la ayɔ dɔ ye kɔgbe kɔsiɖagbe eye Mawu ka asi ye Indeed, dzi great eye things yexɔ God eƒe is nukunu doing amen mamlɛ as megbea those yexɔ online is vevesesea not tso left out. Let's take you quickly to the YouTube page of what Azɔ God míasɔ is asi ɖe doing YouTube there. Míasɔ ame ɖe le Akosua gbɔgblɔm. Essie is testifying Akosua of how Essie God le gblɔm le miraculously YouTube be healed ale her si of Mawu serious yɔ dɔ mouth ye tso odor. After the prayer of the man of nume God, ƒe veve ƒe dɔ ŋuti. testifying that the mouth odor is Eye gone. neke ƒe enume ƒe veve dɔ Yes, we sia have this one emegbe also esi coming woɖe from ame mamlɛa YouTube. This vevesesea one is tso coming from Ihunwa Okore, Míase who esia tso wrote, Ehunwa he Kore said, gbɔ Please si join gblɔ me bena be in o mikpe thanking ɖe nunye God be for mada my akpe na in-law Mawu ɖe ale who si was rushed to Mawu the yɔ dɔ emergency hall for some serious pains all over his body. alo yɔ dɔ Immediately, nye while the man of God was praying, I included tɔkpɔ him in my prayer request. esi And míele this gbe dom ɖa la morning, megblɔ I na Mawu got the me news mexlẽ eƒe that ŋkɔ alo he's mele gbe very dom ɖa ɖe ta eye Before we return to the moderating overseer, let's take you exɔ dɔ to yɔyɔ. Port Harcourt, South South Azɔ míakplɔ mi Nigeria, Port for a Harcourt testimony le Nigeria ƒe broadcasting anyiehe. live. Míase amea ŋutɔ ƒe numenyawo. Praise the Lord. Kafu na I am Mawu. Sister Charity Ŋkɔ nye Charity Anyanwu. I'm a Anyanwu member of Deeper Life eye Bible agbetɔ Church, ame evi Rumokoku, menye UST, le Rumo Port ƒe Harcourt, nutowo me le Port Harcourt. Rivers State, Nigeria. I am here to thank God for what the Lord has Meva done teƒe for be me mada for akpe na Mawu ɖe delivering nu me, si Mawu delivering wɔ me le from agbenye me hand eye of wòyɔ dɔm le kidnappers and high killers. mọ́ kò má dùn mí láti járùn Oló- eléyìí tó tún wá jẹ́ pabambarì oore tọ́lọ́run ṣe fún mi láti ọdún kejìlá ni mo ti ń nọ́ọ̀sì diabetes. Tó jẹ́ pé ìtọ̀ ṣúgà ò jẹ́ kí n lè jẹ oúnjẹ tó wù mí, mi ì lè jẹ yán bó mo ṣe fẹ́, mi ì lè jàmàlà bí mo ṣe fẹ́, mi ì lè jẹ ráìsì. Àwa dé bí mo wá ní Olúwa, níbo ni mo fẹ́ máa wọ́ gẹ̀dẹ̀ lọ ń bí? Níbo ni mo fẹ́ máa wá àwọn oúnjẹ special lọ? À, mo ní àìsàn tí ò kì í jẹ́ kí n jẹ oúnjẹ tó wù mí, mo ní ibi ìlà wọlẹ̀ sí. Mo wá láti járun yẹn, mo wá decide oògùn tí mo máa ń lò, mi ò lò. Mi lo oògùn yẹn torí tí n bá wà nílé, tí n bá lè lo oògùn lọ́jọ́ 2, á ti high gan. Ṣùgbọ́n láti járun mi lo oògùn. Ó wá di àárọ̀ yìí, mo wá ní mo fẹ́ wo bóyá Ọlọ́run tiẹ̀ ti wò mí sàn. Èmi fúnra mi, mo ní kíní ẹ́ńjì tí mo fi máa ń ṣe test yẹn fúnra mi. Bí mo ṣe gbé ẹ́ńjì yẹn láàárọ̀ nìyẹn. Nígbà tí mo máa wo blood sugar mi, ẹ̀mí kan sọ fún mi pé, hey, láti járun ò lo oògùn ẹ, á mà ti wọ 400, á mà ti wọ. Mo ní irọ́ ló pa Sátánì. Mo ní Jésù ti wò mí sàn, Ọlọ́run Kúmúyì ti wò mí sàn. Ṣé nígbà tí mo máa ṣe blood sugar mi láàárọ̀, ó mà ná mọ́ o, àmì màríró ẹ̀rí o, láì lo oògùn, láì ṣe kankan, láti járun ni mo ti ń jẹṣu, tí mò ń jẹ pọ́rẹ́jì, tí mò ń jẹ ráìsì nínú bí. Ọlọ́run máa wò mí sàn o. Ẹ bá mi hallelujah. Put your hand together for Jesus. Kona Yesu. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Our sister is Sister Dada Grace. By the grace of God, she trusted the Lord for healing. She said, when she sees a pastor, she believed the Lord will heal her. And the Lord confirmed her faith. The first miracle, she's been having 3 years of eye discharge and pain. And to the glory of God, after pastor's prayer, the Lord healed her eyes. She's also been a diabetic patient. She came to this ground trusting the Lord, and after the prayer of the man of God, the Lord healed her, and she went to confirm this morning. She's not taken her drug for the past few days. She went to test, and her blood sugar be normal. Praise the Lord. When you go for your test, everything will be normal. Okay, sir. Clap us. Next testimony. I have another testifier here. Brother Ojola Anuoluwapo. Praise the Lord. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Olúwa, mo tún dúpẹ́ fún ìgbàlà ọkàn mi. Mo wá láti Àgbàdo District, Ìkọ̀lé Region. Nígbà tí bàbá ń gbàdúrà ní ìjẹta, so mo gbọ́wọ́ lé ibi tí ìṣòro yẹn wà. Mo ní àmì yẹn, ó wà lójú mi pẹ̀lú bó ṣe bí tí wọ́n bá tanná, iná yẹn á pín sí bí mẹ́rin. Ṣùgbọ́n nígbà tí bàbá gbàdúrà tán, tó ní ayé ẹ wò lẹ́yìn àdúrà, ìyanu Ọlọ́run ṣẹlẹ̀, kò dẹ̀ sí àmì yẹn, ó parẹ́ bẹ́ẹ̀. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run tó ràn mí lọ́wọ́. Mo dúpẹ́ fún ìrànlọ́wọ́ rẹ̀. Mo dẹ̀ dúpẹ́ fún bàbá náà. Iṣẹ́ ìránṣẹ́ wọn a máa tẹ̀síwájú lórúkọ Jésù. Put your hand together for Jesus. Míaƒe Yesu. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Our brother, Brother Ojola Mía nɔvi Ojola. Anuoluwapo, testified to the message of Ɖase tsɔ ku ɖe Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ. 10 years. He's not been seeing very well. Anytime he looks at light, it will split into four parts. But after the prayer of the man of God, his vision became very bright. Praise the Lord. Tonight, your vision will become very bright. The next testimony. After this, we go online. Beside me, Sister Adiriye Fumilayo. Ọlọ́run fún bí Ọlọ́run ṣe. Mo wá láti Èdó Èkìtì. Orúkọ mi ní Fúnmiláyọ̀ Adéríyè. Èkìtì State. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run fún bí Ọlọ́run ṣe bá ọkàn mi pàdé tó sì fún mi ní oore ọ̀fẹ́ láti tẹ̀síwájú. Èrèdí ẹ̀rí mi leléyìí. Ní bíi 45 years ago, mo kàn ní kí n la igi, igi bá fò kúrò ńlẹ̀, ó wá ba ojú mi. Mo sáà ń gbé wàhálà yẹn kiri fún ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọdún. Nígbà tó tún tó bí ọdún márùn-ún sẹ́yìn, mo tún rí i pé bí mo ṣe ń kọjá lọ lórí títì onímọ́tò, so mo rí i pé àṣà yẹn jáde láti agboolé kan, méjì náà ṣe, ìkan gba ti òkè, ìkejì wá fi, ó wá sọ̀kalẹ̀, ó sọ̀kalẹ̀ díẹ̀, ó wá fi ìyẹn gbá ojú mi. Ah, mo sáà sọ pé irú àwọn èèyàn gan wà bẹ́ẹ̀ gbà tó wá, mo sáà sọ pé irú eléyìí kí ló ṣẹlẹ̀. Ìgbà tí mo sáà rí i pé lẹ́yìn ìgbà yẹn mo rí i pé mo wá ní ìmọ̀lára ní ojú yẹn pé mi ì lè fi rí ìmọ́lẹ̀ bí eléyìí, òwúsùwùsù tó wá wà lójú yẹn. Mo ti gbé lọ sí ilé oníṣègùn bíi oríṣìí mẹ́ta, àwọn alágbára bíi mẹ́ta, ṣùgbọ́n tó jẹ́ pé kò sí ọ̀nà àbáyọ. Ṣùgbọ́n mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run, mo ṣe dé ní ìjẹta, mo jókòó síbẹ̀, ẹ̀mí ẹ̀ sọ pé wàá jókòó síwájú ìwọ tó lè wo ìmọ́lẹ̀. Ah, ó ní kí n kọjá sẹ́yìn, mo ní mi ìṣe èrò ẹ̀yìn, èrò iwájú ni mo wà. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run gbà tí bàbá gbàdúrà tó ní ká gbọ́wọ́ lé ibi tó ń dùn wá, mo gbọ́wọ́ lé ojú yẹn. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run tó lójú ẹsẹ̀ ní lọ́gán ní ìṣẹ́jú àyá, Ọlọ́run dáwọ́ lé mi, ó wo ojú mi sẹ́kẹ́, hallelujah. Praise the Lord. Kafu na Sister Mawu. Aderiye Fumilayo testified to Sister the Aderiye mercy of Fumilayo God healing her do eyes. So over 45 years ɖe ago, she had an injury to the eye and she's not been able to look into bright light. But 5 years ago also, mysteriously, an hawk flying hit her eye with a wing. And since then, she's been afraid of looking straight into bright light. But during this crusade, when the man of God was praying, he laid her hands over her eyes. And after the prayer, her vision was perfectly restored. Praise the Lord. Your vision will be perfectly restored tonight in Jesus' name. Now we go online. We are celebrating the Míele Mawu total kafum triumph tsɔ ku that the ɖe Lord has given to us online. dziɖuɖu gã si And we'll blibo bring you si this Mawu le nana mí first le dzawo. from Míagblɔ esia the na mi GS tso official Facebook page. This is GS coming from Pastor ƒe Shaddai Facebook Michael, ƒe who wrote axadzi. that she had a Michael tso swelling le on ƒom tso her ku ɖe breasts ale and si gave her severe nutete le eƒe pains. axa At the tome. time, she was afraid that it was Eye breast cancer, but she's been following the Global Crusade. Enɔ And takpekpe sia last night, me according to eye her, while nyitsɔ the ƒe man of zã God me was etsɔ praying, ku ɖe nya she si wògblɔ laid ŋuti her ebe hand esi Mawu ƒe amea right nɔ gbe there. dom ɖa, etsɔ eƒe asi da ɖe And afi ma according to eye her, she claimed her healing by faith. egblɔ bena be yexɔ And as it dɔyɔyɔ stands to now, xɔse me. Eye as esi at the míele nu time ƒom she azɔa, sent in this testimony, the esi boil, esime the wòtsɔ swelling is yeƒe dried up, the pain is gone. She ɖaseɖiɖi aɖewo ɖa has la, received ebe a vevesesea dzo transformation. eye yexɔ eƒe Indeed, dɔyɔyɔ God is blibo. doing great Ẽ, things. gãwoe Mawu As gale wɔwɔm. Adekemi Taiwo Adekemi is Taiwo testifying of le how ɖase God ɖim tsɔ ku healed ɖo ale her si Mawu yɔ yesterday dɔyɔ hã tsɔ si after neva the yi prayer of esi the Mawu man ƒe of amea God. do gbe ɖa She megbe. said she had been Ebe feeling a burning sensation yenɔ on nanɔ her sem le right eƒe side of lãme brain, le and the yeƒe sensation always radiate nuɖusi or kpa dzi, yeƒe rather moved to the ear, and ahɔhɔ̃ it ƒe caused nuɖusi her kpa dzi lots of pains. eye But after the vevesesea prayer ka of the man of vevesesea God ganɔ edzi yim. yesterday, Gake esi the Mawu ƒe amea do pains gbe ɖa and tsɔ the si neva yia sensation megbea, disappeared. leke ƒe seselãme sia Praise the dzo Lord. blibo. And we'll bring you this from Kafukafu na Mawu YouTube. míaxlẽ ya na mi tso Inyoluwa YouTube. Olaya wrote, Olua says Olaya that my ƒe boy axadzi of 7 ebe years evinye old ŋutsuvi is si ɖe ɖo completely healed ƒe of chest atre la pain exɔ and dɔyɔyɔ cough blibo that tsɔ has ku ɖo continued to vevesese disturb him. ŋuti. It made him restless, Eye nu but sia now he is na be healed, ŋka he is made whole. xɔ dɔyɔyɔ azɔ And exɔ now we'll dɔyɔyɔ take blibo. you to Enugu State Míakplɔ for mi a Enugu live ƒe testimony. to la me eye míase ame Southeast ŋutɔ ƒe Nigeria coming up live. numegbe. Testimony. While we'll bring you that testimony from Ondo, let's go to Hafi ne míase Ondo, ɖaseɖiɖia tso from Ondo Enugu la, rather. mi- Let's míayi go to Ondo Enugu. State for a testimony. Míayi My name is Victoria Oluwafemi Oguyemi. I want to ŋkɔnye nye testify to the Victoria goodness of God in my life. Oguyemi. Medi I be was ɖe involved in Mawu an ƒe accident nyui on June 6, le 2022 this year. mewɔ accident And alo I was medze under the afɔku car for ƒe a long period of time esia before I was me discovered and I eye was dragged out from under the car and rushed to the hospital. My name is hafi mava Oguyemi nya meva ge ɖe Abimbola. meva yi She had an accident and kɔdzi it was severe enɔ that she had to be enɔa le taken nu ƒom out azɔ of be a edze car afɔku and eye she was eʋuwo tsɔ even kɔ not nɛ noticed on time eʋuwo tsɔ kɔe eye until menya I tsɔ got to gɔ̃ hã the bena be accident scene yewɔ and I dze started afɔku ŋutɔ gɔ̃ calling hã her name eye yeyi before afi ma people eye realized le that she eƒe was kɔ yɔ under hafi the ye car. ele She ʋua was gɔme pulled out of the car and was woɖe rushed dzo to le the ʋua gɔme hospital. eye wokɔ yi On kɔdzi getting to the eye hospital, esi woyi I kɔdzia gave the name of the Lord that she Meya regained her consciousness. kafu Mawu ƒe ŋkɔ elabena etrɔ va eɖokui me. We ran series of tests and it was confirmed that I sustained no internal injury, but I sustained a very large wound Mawu ƒe on mía my nu vena stomach be esi area wodo dzesi down la to my wokpɔ bena back, ka and it was be very severe nyemexɔ indeed. veve nyemedze I afɔkɔ was aɖeke le at the ŋuti gake hospital mexɔ for ve few abi weeks aɖe le before I was ƒodo me discharged, and I went eye back home. On getting mewɔ home, ɣleti I was taflatse rushed kɔsiɖa back to the hospital enyi due to pain, and I was at the ɣleti hospital ame for atɔ̃ taflatse hafi some weeks metrɔ gbɔ va again. aƒeme eye kɔsiɖa The me pain ɖewo was hã just megbea too much, kɔsiɖa and the wound was so atɔ̃ hafi severe. metrɔ gbɔ va aƒeme eye We, kɔsiɖa ɖewo megbea I was I was taken to another hospital wogatrɔ where kplɔ me kɔdzi the bubu doctor afi sie ɖɔkita an operation, a skin na grafting míanya be operation. wolo la That awɔ dɔ aɖe nam was leave. So by faith, eye to xɔse me la Pastor Pastor Dr. W.F. was coming to Ondo State, Mawu ƒe and we amenuvea believed Mawu God ƒe that amea his coming will put agbɔna an end eva to the Ondo eye problem I mexɔ was se be having. Mawu a So we yɔ are dɔ mí believing alo God. aɖe mí le nu So si me eventually, me when our to ma father came, esi that míaƒe was míaƒe on alo míaƒe asɔ August va 23. eya va I eh, was mele at the ɣleti airport. I was one of those people bla that received our father in the akpe eve Lord blaeve at the velia ƒe airport. ŋkeke ɣleti And getting enyilia me there, I eye was nye hã meyi believing afi God ma that my daughter eye will mexɔ se receive be a vinyenyɔnuvi miracle. sia axɔ eƒe That day, nukunu our father eye in the ŋkeke Lord ma prayed dzia for us míaƒe before he left that míaƒe place. pastor do gbe And ɖa when na I mí got hafi yi home, afi ma I laid my eye hand esime upon afi her ma and I metsɔ told her asi that da ɖe edzi eye megblɔ Victoria, you bena have be received your Victoria miracle nexɔ wò because nukunu face to face elabena I've seen our father in the Lord xɔse and I believe that the si problem is míede ɖe ma over. ƒe pastor So ƒe for the nya si first wogblɔ time, dzia for mexɔ almost se be three months nukunua that va yi that vɔ accident eye had happened, she ɣleti tɔe ma slept si for the wowɔ first eƒe time nukunua without no pain eda because lɔ every azɔ night eye she don't used to sleep. It was elabena all zã ɖe sia ɖe si ne pain dze va throughout the de night. megbe na esiawo la But thank medana God that very medana night lɔ o eye she abi kple slept, ƒo there was wòdana no lɔ pain. medana lɔ hã o eye gake ta eya megbea eva xɔ yeƒe nukunu eye The wòda wound lɔ that the blibo doctor said that was so deep that the wound cannot go just like that abi without sia si operation. wogblɔ bena be The, abi the sia wound mate ŋu started ate ŋu drying ne up, womewɔ dɔ na alo drying mete up kaka nɔ la gradually, and, eya and katã va le everything efia within miamia few miamia months, miamia everything ɣleti dried up. eye There ɖe was aɖewo no megbe pain koa again. e There was no wound eku again. abia The Lord eya put abia an end ɖeke to, megali o vevesese to aɖeke the megali siege in o the life Mawu of my tsɔ daughter. On yeƒe asi getting home, ɖe she placed evinye her ƒe agbe hand me on me and she prayed. esime va nya And eda asi from ɖe that dzinye eye moment, wòdo gbe I ɖa ɖe received my dzinye tso miracle. ɣeyiɣi ma For dzia the mexɔ first nye time nukunu in few months, ŋkeke I gbãtɔ was alo able zi to gbãtɔ le sleep. kle I was able ɣleti to aɖewo mea sleep well meva without sɔ pain. gbe azɔ And mate from that mate day, ada the lɔ wound eye meda started lɔ drying vevesese up aɖeke mele o gradually to the eye point that abia there wova was nɔ no more kukum wound, there vievie was no more eye pain, vevesese and the aɖeke meganɔ problem anyi was tɔxɔ abi finally aɖeke over. meganɔ anyi o Praise eye the Lord. kuxia katã Put enu your va yi hand Indeed, together it's for ƒo asikpe over. na Jesus. Mawu Another very evidence that eye what ne exɔ God nukunu cannot do eye does eya not fia ko be exist. naneke We nu si return Mawu to the maga mate moderating ŋu of us awɔ here. la meli o As the pain esi disappear, vevesese your sia own dzo pain will ɖe wò disappear. hã vevesese wa alo abi You wa will adzo never la see it again. magakpɔ azɔ ke o. Alpha location now, please. Praise the Lord. Kafukafu ne Mawu. I have beside me Sister Mercy James. Let's listen to her Míahadza testimony. Mercy James be míele Praise kɔkɔm. the Lord. Orúkọ mi ni Blessing James láti Tèmídire ṣe Èkìtì. Ibẹ̀ ni mo ti wá. Sórí ní ní ọ̀sẹ̀ tó lọ lọ́hùn-ún, bí a ṣe múra crusade yìí, Jésù ń gbógun. Ní àyà mi mo fẹ́ gbígi sí orí wheelbarrow mi kí n máa gbé. Bẹ́ẹ̀ làyà mi kà ṣe lágara. Látijọ́ ni mo ti fìlì ọkàn yẹn bá a tó ìṣẹ́jú a máa dàbí pé ọkàn yẹn fẹ́ jáde mú yẹn wo ló hàn mímọ gbọ́dọ̀ lọ sí retreat yìí á gbọ́dọ̀ wá mi tì níbẹ̀ yẹn nítorí fún kínni mo mo ṣa àwọn àtàkùkù òjijì pé lágbára Ọlọ́run mo à ń lọ mo ṣáà gbàdúrà ó ṣe déjọ́ Friday yìí nígi bàbá gbàdúrà nínú Olúwa ah ní kà ń gbọ́ wọlé bẹ̀ mo ṣáà tòrò mọ́ bẹ̀ yẹn mo tòrò mọ́ bẹ̀ yẹn mò ń gbàdúrà mò ń ah kàdédé ṣe fà á wàá dàbí pé ó ní nǹkan tó wá dìde máa láyà mi ò lọ praise the Lord. Praise the Lord. Kafukafu ne Mawu. Our sister, Sister Mercy Grace, she'll Mía be nɔvi having Sister Mercy palpitation. Grace. Enɔ And when she eh, came to this crusade ground, after pastor's nane prayer, nɔ nyɔm le the me. palpitation stopped. Leke And be now her ʋu heart le is eɖokui mea, beating normally. yeƒe No more chest pain, no more palpitation. eh, Praise the akɔta Lord. megale vem ko eye eƒe dzia le eh, ʋaʋãm Praise nyuie the ale si wòɖo la ʋã ene. Lord. Kafukafu ne Mawu. The other testimony we are going to reserve till tomorrow. Ɖaseɖiɖi mamlɛwo la míaxɔ Before the wo tsɔ orchestra will hafi ne give hadziha us ne a wòa round akplɔ up mí praise eye worship ne wòa tonight, awu kafukafuwo nu na I mí want to egbea. remind you Medzi maɖo ŋku about edzi na the mi tso ku ɖo Impact Academy. Impact When is Academy it coming alo up? Impact Academy gake me míawɔ ma gake me míele wɔ ge etsɔ míawɔe. 7 a.m. tomorrow. Dzi ga adre. All our brethren who are going to the katã town, siwo make sure you le invite nɔƒe at least vovovowo hã a youth mexɔe to se be this place miakpe ame ɖe tomorrow to miakpe sɔhɛ aɖe join va mía me all those who are ale here be woahã already. woa This anɔ whole mía me place ne will be woate ŋu filled with you tomorrow awɔ morning subɔsubɔ by sia the alo grace of woase God. numama And the sia Lord will kpakple do etsɔ it. subɔsubɔ And me many eye blessings Mawu are awɔe eye waiting. nukunu All our geɖewo youth yayra come geɖewo with nyateƒe mitsɔ great miva kpakple expectation. enɔ Orchestra. tenɔnɔkpɔnu gãwo. We are going to rise up and Mía sing katã and míatsi praise tre the name of the míadzi ha Lord míakafu as the Yehowa orchestra ƒe ŋkɔ leads us. esi hadziha le mía kplɔm. Amen. Amen. Lift up your voice. Nakɔ What a gbe dzi. mighty God we serve. Mawu gã ka Heaven subɔm and míele. earth adore him. Dziƒo kple Angels anyigba le bow esubɔm. before him. Dɔlawo What a le ta mighty dem ɖe God. gu ne. Mawu The gã ka subɔm God míele. that doeth wonders Mawu without si ne le number. nukunuwo wɔm si Lift up your xexlẽme voice. mele wo si o. Praise and adore him. Do yeƒe ŋkɔ ɖe Give dzi. him glory. Kafu yeƒe ŋkɔ eye tsɔ bubu na ya ame ɖeka. Tomorrow, Etsɔ si we ɖe will gbɔna not be able to take the mi testimony. mi Many ma are still ate se standing ɖaseɖiɖiwo elabena there, ɖaseɖiɖiwo and many are sɔgbɔ. still coming tomorrow. Geɖewoe Many who have míexɔ received, who geɖewo are still in the míegaxɔ tsɔ si congregation, ne va you are geɖewo coming míexɔ out va to yi give your testimony eye nele tomorrow. dodom be yeahã yeava di yeƒe Praise the ɖase name of the ɖase Lord tsɔ. for the Míakafu great Yehowa ƒe ŋkɔ things he has done. ɖe nu gã siwo katã wòwɔ ta. Kpe fofo. In Le Jesus' Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa name, we le. pray. Almighty Father, we Mawu thank you and praise your ŋusẽkatɔ name míedo wò ɖe tonight. dzi eye míekafu wò ŋkɔ Thank zã you for sia your me. goodness. Thank you Akpenɔ for ɖe your wò mercy. dɔmenyɔnyɔ wò, akpenɔ ɖe Thank you for your wò love. nublanuikpɔkpɔ, akpenɔ ɖe Thank you wò for lɔlɔ̃ what you ta, have done akpenɔ for ɖe nu siwo us. katã nèle Thank you wɔwɔm le for mía me what ta, akpenɔ ɖe we cannot even number nu the siwo things you have katã done. mímate ŋu axlẽ o. Salvation, many. Xɔxɔkpɔkpɔwo ya esɔ gbɔ, Healing, dɔyɔyɔ many. ya wosɔ gbɔ, Deliverance, katsuku many. ya wosɔ gbɔ, Liberation, ne ɖe game many. ya gaɖeɖe We ya wo say, katã wosɔ to gbɔ you be eye all the míebe glory. ka wò ɖeka To tɔkpo you be anye all the ŋutikɔkɔe, wò praise. ɖeka tɔkpo To anye you be all the bubudodo, wò adoration ɖeka tɔkpo in nye eh, Jesus' name. bubu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Thank you, Lord, because Akpe na wò whatever you Aƒetɔ, do elabena is nu siwo katã permanent. nèwɔ la, wo katã We wonɔ anyi give you all ɖaa. the Míetsɔ bubu praise. katã na We wò. lift our Father in the Lord Míekɔ to you, míaƒe unto you. pasɔ ɖe Renew ŋkume his na wò be strength. nàdo ŋusẽ ama, Renew his voice. nàgado ŋusẽ eƒe gbɔgbɔ. Tomorrow he will come Eye out etsɔ la, with greater agava power kpakple and ŋusẽ gãwo anointing in kple amisisi gãwo le Jesus' name. Yesu ƒe ŋkɔ me. And we also will come Eye here míawo hã with greater míagava teƒe ya kple expectation and tenɔnɔkpɔnu faith to gãwo kple receive xɔse be in míaxɔ nu tso gbɔwò le Jesus' Yesu ƒe ŋkɔ name. me. Thank you, Father. Akpe na wò Fofo. Glory be to your name. Ŋutikɔkɔe na wò ŋkɔ. In Le Jesus' Yesu ƒe name, ŋkɔa dzi we ye míedo gbe ɖa le. pray. Amen. Don't forget Migaŋlɔ be o. Impact Etsɔ Academy Impact tomorrow Academy morning. ele All dzi tsɔ ŋdi youth me. that Sɔhɛwo will katã leads to this place. wo katã And woanɔ in the teƒe ya evening tomorrow, eye the final day, the esɔ etsɔ final la eye ganye GCK tsɔ ƒe for ŋkeke December mamlɛ GCK mamlɛ 2022, GCK ƒe you ŋkeke must mamlɛ come la with multitude. nava eye And our naxɔ nu con- those who have geɖewo given their eye life to ame siwo Jesus, tsɔ woƒe agbe na don't Mawu la forget, migaŋlɔ 1 be o lo. o'clock, we're having the Ga lunch ɖeka hour with Jesus at the woaɖu hall ɖoɖo si woyɔna be behind nuɖuɖu us. kpakple Yesu. God bless you. Mawu neyra mi. A miracle goes with you. Nuka nuku nadze yowòme esi Good nèle dzodzom night. ezã nenyo.